Gloria aleluya! Alabá sea su santu nòmber den mente aki, tres di desèmber. Wow! Gloria na Dios! Tur honor i gloria ta bai riba e Tata, e Tata di e Tata riba tur tata, e Dios riba tur dios. No tin dios pa igualá kuné, no tin ban di dje, no tin nun nun manera. No papia over Dios mes kuntu e Dios di e shelu santu, e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Ora bo ta papia over Dios, E Dios ku a lanta nos mainta duna nos bida, anto anto ku nos ta gradisiel e. Pasobra einan nos no papia di hende mas, einan nos no papia di karni ku sanger mas, einan nos papia over e Dios, e Dios riba tur diosnan, e Dios ku trese salbashon den nos bida. Amen. Gloria na Dios, o Tata, danki, o Dios. Danki pa e dia djawe, o Dios, nos komo bo yunan ta bin konhuntamente atrobe komo prioridat. Komo basá riba tur dia, komo algu ku a bira parti di nos bida, nos sistema di bida mes a bira di bin bo dilanti tur mente yama bo danki pasobra nos a rekonosé kaba ku e dia ta di bo. Nos a rekonosé kaba di bin bo dilanti bo trono pa algu nobo tremendo sosodé. Den e nòmber di Kristu Hesus den mente ki Dios a stima bo danki, o Dios, ki poderoso bo ta. Danki, o Dios, pa nos bida. Danki, o Dios, pa lokual ku bo ta bai hasi awe. Danki o Dios pa bida ku nos a lanta ku la i nos tur su rumannan huntu konhuntamente e grupo mi ta bendishoná kompletu. Tata Santu e mente ku nos a gradisé bo danki o Dios e privilegio ku bo duna nos ta bo yu i ta pa bin dilanti bo bin den bo presensia dilanti bo trono. Bo trono o Dios bo trono di sabiduria di salbashon di konosementu sabiduria tur kos Señor o Dios un trono kompletu o Tata danki o Dios. Danki Tata o Dios bo ta bendiciona Dios den mente ki pasobra nos sema bo danki oso tur honor y gloria ta bai na bo o Dios den mente ki nos ta bin ku Gershwin Olaria nos dilanti danki Tata pa bida Gershwin Olaria den mente ki o Dios ku a bini dilanti bo Señor ku a bini dilanti bo den mente ki a lanta no e mes a lanta bo Spiritu Santo a lant'e Señor o Dios bo Spiritu Santo a lant'e o Dios pasobra e tin ku kumpli ku e e ley e ordo di bo meinta o Dios. Di lanta bini huntu ku nos, o Tata, yama bo danki p'e dia. O Tata, Gershwin Olaria bin yama bo danki p'e dia, Señor, o Dios, pasobra ora sta ora yama bo danki p'e dia, Tata, bo ta bai su dilanti, o Dios, i el tin un dia bendishoná. Tata, danki, o Dios, e no a bini pa su, el a bini pa su ser kerí den su kas, tur koke ta hasi kompleto. Danki, Tata. Danki pa Gershwin Olaria riba e dia djawe, o Dios, e tres di desèmber. Djamars. Tremendo, bendiciona bo ta danki Tata el a bini den bo presencia dilanti bo trono, o Tata, pa bo Spiritu Santo, o Dios, tuma posicion den su bida awe, Tata, pa algo nobo di abo sostene su bida awe, awe, Tata, danki, o Dios, cu bo pas, cu bo amor a baha reina riba su bida, o, o Señor, o Dios, baha den su cas, o Dios, bo Spiritu Santo tuma control caba, bo Spiritu Santo take over, o Dios, pa bo gloria manifesta den su bida, pa cosnan grandi sosede den su bida, danki, o Dios, cu Gershwin Olaria, Señor, o Dios, a comprende Ku ta e ta e porta, e ta e porta, oh Dios, ku bo ta drenta dje den, oh Dios, mistiká den, ministrá den su famia, ministrá den su kas, ministrá den e famia Olaria, Olaria kompleto, oh Dios, pa algu nobo sosodé. Tata danki, oh Dios, ku ta bo gloria, no ta gloria di hende. Tur honor ta bai na abo, Señor, oh Dios, pasobra, pasobra nos, nos ruman Olaria sa. Keshwin Olera sa ora lanta mainta sin ke bin den bo dilanti bo Señor o Dios pa bai su dilanti kaba. Danki Tata ku awe tres di december abo bo Spiritu Santo lo guia Keshwin Olera den kaminonan di perfekshon. Tata le tin un dia o Dios ku su kas i su ser kerinan tur lo risibi kosnan nobo. Le tin un dia bendishona o Dios pasobra bo ta un Dios todopoderoso. Bo ta un Dios asina nos bin den bo presensia o Dios bo ta mira e boluntat di nos. Anto e boluntat di nos, o Dios, tin un kaminda p'e, tin un kaminda ku bo mes a prepará, o Dios, ku abo ta guia nos, o Dios kompletu. Danki, o Dios, ku Gershwin Olaria komprondé esei ku e tres desèmber aki e ta yama bo. Danki, o Dios, ku bo ta minis, ku bo lo bai ministrá den su bida. Tata, danki, o Dios, ku awe, o Dios, unda ku Gershwin Olaria yega, o Dios, bai yega promé ku n'e kaba. Bai yega promé ku n'e kaba, o Dios, punto, dise, deal ku tur kos. Tuma posishon den tur situashon, Tata, hasi su kaminda fásil. Pasobra, Dios, abo ta e Dios ku ta bai nos dilanti. Bo ta prepará e porta, bo ta basha bara di oro na bo, bo ta basha bara di brons na bo, den nomber di Cristo Jesus. Awe, awe Gershwin Olare, tres di december ki lo bo tene bendiciona, lo bo tene tremendo. Basta bo keda perseverá i, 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 i balorá e perla ku bo ta ricibi tur meinta ki di oracion. E oracion a si di grupo aki, grupo mi ta bendiciona ku ta den un acuerdo tur meinta, gloria na Dios. Lo bo ricibi cosnan nobo, cosnan nobo lo bo experiencia den ab den bo bida, den bida di bo ser kerinan, den e famia Olaria completo, e evangelio lo ministra dor di abo na tur esunnan cu no conoce Dios, e cu no conoce. su kurason duru. Beibel ta bisa den buki Ezekiel 36, 26, ku Dios ta parti e kurason, kambia e kurason di piedra i buta e kurason di karni i e Spiritu Santu. Gloria na Dios! Cashwin Olaria, awe bo tin un dia bendishoná. Awe Dios lo bai mustra bo ken e ta den e nòmber di Kristu Hesus. Pasobra bo perseverá i bo sakrifá e momentu mainta aki. Dios ke mira bo bin tur dia huntu ku nos pa bo por risibí tur, pa bo por risibí mas kos bon di dje den e nòmber di Kristu Hesus. Tata, den mainta aki nos a bin ku Mercedes Ponson Winterdal. Danki, Tata. Danki, o Dios, pa e tres di novèmber ki Mercedes Ponson Winterdal tambe a bin huntu ku nos, Dios. Mercedes Ponson Winterdal a bin huntu ku nos, o Dios, pasobra e sa, Señor, konhuntamente den orashon, anto mainta bin den bo presensia, yama bo danki, ta tremendo, pasobra e dia ta di bo, Dios. I Mercedes Ponson a bin huntu ku nos den dilanti pa yama bo danki pa e dia, pa e dia, pasobra e ta den bo presensia, den e trono tambe. E trono, o Dios, Dios, bo trono di sanashon, salbashon i sabiduria i konosementu. I Mercedes Ponson a bini, o Dios, huntu ku nos, Señor, o Dios, pa risibí algu no peso, pa bo ministrá tur di dje den su kas. Danki, Tata, pa e tres di desèmber ki bo pas i bo amor a reina riba e Mercedes Ponson, pasobra el a bini, bini den bo presensia. Anto el bini den bo presensia, o Dios, e lus di bo lo kuminsá resplandesé riba su bida. Danki, o Dios, ku. Ku lo bo ministrá tur di Mercedes Ponson, o Dios, den su kas, riba su ser kerínan tur. O Tata, unda ke tin ku bai? Tata, danki pa su ministerio. Danki pa su ser kerínan tur. Danki, o Dios, ku Mercedes Ponson ta un porta ku el a habri pa bo evangelio drenta dor di dje i ministrá den e famia Ponson Wenterdal kompletu. Gloria na Dios, o Tata, den e tres desèmber ki algu nobo lo pa sosodé den bida di Mercedes Ponson. Danki, Tata, nos ku Mercedes Ponson lo risibí un un. Un bendishon kompleto riba tres desèmber ki pasobra el hasi esfuerso di bini huntu ku nos den mainta aki i tata bo palabra no ta bai bin bashí. Algu tin ku sosodé. Den e nòmber di Kristu Mercedes Poson awe bo tin un dia bendishoná pasobra Dios ta bai mustra bo ken e ta. Dios lo tin Dios lo tin un komunion íntimo ku bo henter dia awe. Habri bo oreyanan skèrpi, habri bo wowonan pa oi pa Dios pone chèns di papia ku bo, bo tende. Den e nòmber di Kristu Hesus bendishoná, bendishoná henter bo ser kerinan tur ta ku lo risibí evangelio dor ku abo bini den presensia di Dios. E ora aki, den e grupo aki, kos tan grandi ta sosodé den bida di nos tur den nòmber di Kristu Hesus. Gloria na Dios. Nos ta bin ku nos ruman Julie. Aleluya. Danki Tata, oh Dios, e tres december ki pa Julie, Julie Isadora den mainta aki. Bendiciona ta Julie Isadora den mainta aki, oh Dios, cu a bini hunto cu nos, Señor, oh Dios. Pa yama bo danki, oh Dios, den e nomber di Yeshua Mashiach, pasobra e tres december ki e djamarsa aki, Julie sa, Di fe, di fe, oh Jesus ku nos ta huntu ku Julie ta huntu ku nos kaba perseverá otro menta e sa ku tin un bendishon ku tin gloria su tras. Tata den e nomber di Cristo Jesus bo ta mira tur nesesidat den bida di Julie. Bo ta mira tur lokual unda ku sosede den bida di Julie. Danki Tata, oh Dios ku bo debido tempu bo ta ku bo debido tempu kosnan ta sosode pero bo ke mira Julie perseverá mas i mas. Tata danki oh Dios ku bo kuminsá ministrá den kurason di Julie kaba. Danki pa e tres desèmber ki Julio ta huntu ku nos dilanti bo, o Dios. Den bo presensia, o Dios, dilanti bo trono, manera tur dia huntu ku nos, Señor Dios, pa bo keda ministrá den su, den su bida, pa bo keda ministrá tur dia den su bida, pasobra e Dios Julio a hasi abo prioridat kaba den su bida diariamente. Bendishoná ta Julio, o Dios, den mente ki, o Dios, ku ta risibí amor i e grasia, o Dios, bo Spiritu Santu, dor di dje, o Dios, pa ministrá den su kas. Di boso ser kerido, oh Dios, di boso yunan, oh Dios, kompletamente Spiritu Santu ta bita den bo kas. E arka di Dios ta den bo kas, Julie. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios, bendishoná Julie, oh Dios, bendishon'é, oh Dios, ku kosnan spiritual. Pasobra Tata, nada natural ke ta mira kela i no por yud'é ku nada. Awor Julie di zikis pa kosnan spiritual so. Julie ke hala mas serka di bo, e ke mira bo mas i mas. Bendishoná ta Julio, oh Dios, ke ta preparando su kas, preparando tur kos, oh Dios, preparando e tabernákulo di bo ora pastor bini kas. Ora pastor bini kas ku ta shende, oh Dios, algu nobo ta sosodé. Danki, oh Dios, pa e ministerio di nan Dios. Danki, oh Dios, e kas nobo ku bo tin pa nan. Danki, oh Dios, kaminda ku ta bai ministrá, oh Dios, tur e almanan ku ta warda nan. Danki, oh Dios, tur e korasonnan ku batil kuné kaba ora nan yega, Señor, e simia ta kai den bon tera sigur. Bendishoná ta Julio. Julio, Dios, ku su yunan ku su nietu. Netunan i su kasá Shendel. O Tata, danki, o Dios, ku bo palabra a bira bibu den e kas ei. Danki, o Dios, pa tur yugo desigual, o Tata, a bira igual, a bira, o Dios, perfekt, perfekto. Danki, o Dios, tur palabra, tur lenga, tur, tur redo ku a bin, ku, ku ta papia a bin den direkshon di Julie, den e nòmber di Cristo Hesus. Julie mester bisa nada, pero orashonnan ku nos hasi mente ki huntamente, tur, tur a ser deram, tur, tur a ser reprendé den e nòmber di Cristo Hesus. Den nòmber di Cristo Hesus, mi a danki, o Dios. Danki, o Dios, ku ta boluntat di hende ta kontinuá den bida di Julie mas ta boluntat di abo. O Tata, abo ku kaminda karni ku sanger por yega, Spiritu so por dil ku bo. Ta p'esei nos yama bo danki, o Dios, ku Julie risibí e Spiritu Santu den su kas. Pa e Spiritu Santu ta tuma posishon diariamente tur dia, pasobra e ta bini, o Dios, huntu ku nos dilanti bo, o Dios. No pa no pa su mes, pasobra su e mes ta den bo man kaba, e ta bin pa tur esunnan, su yunan, su nietonan, su generashon kompleto, o Dios, su ser kerí. Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, ku ta kos grandinan di bo ta sosodé den bida di den bida di Julie Isadora. Gloria na Dios, aleluya. Danki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa nos ruman, o Dios, Randmark. Tata, den mente ku nos bin ku Randmark dilanti bo trono, Señor, o Dios. Danki pa bida di Randmark den mente ki o Dios tambe ku a lanta i perseverante ku nos e sa ku ta abo ta e Dios Todopoderoso. Danki Tata ku Randmark tambe sa o Dios e 13 di december ku ta bini ku nos o Dios pa sa mas di abo i pa mira mas di abo. O Dios, Dios di gloria, Dios di adoracion, Dios di alabansa, Dios di bendicion, Dios di tur kos, grandi bo ta Señor o Dios. Ku al ku Randmark a bini dilanti bo den bo presencia huntu ku nos. Pa yama bo danki p'e dia, danki pa bida i danki pa dia, i danki, o Dios, pa lokual ku bo tin p'e den su dia, den su bida awe. Bendishoná ta Randmark den mente ki, o Dios, ku ta kanando riba un kaminda ku nos, Señor, o Dios, ku no ta fásil, pero Tata, el a tuma e desishon kaba. E ta kanando riba kaminda, o Dios, pa tuma e desishon pa yega na un kaminda, o Dios, kaminda e no sa ainda, pero abo si sa. Danki, Señor, o Dios, ku poko a poko bo ta laga e konosé e potenshal di abo ku ta biba den dje, o Dios, ku e por mira e lus di abo mas i mas i komprendé mas i mas ku e por ser guiá na e e guiá na e pos e e guiá na e propósito ku bo tin p'e. Oh, gloria na Dios, oh Tata ki bendishoná ta, oh dia rant marká, oh Dios ku ta risibí bo pas ku bo gloria, bo amor riba su bida, oh Dios, oh Tata ku bo ta kuminsá ministrá den su kas, riba su ser kerínan, unda ke tin ku bai Tata, batil ku batil ku e situashonnan kaba su kaminda tur dia fásil. Tata danki, oh Dios ku tur di dje lo bo Lo bo lo bo ministrá den su famia kompletu, pasobra e ta e porta ku Kristu Hesus a drenta nan. E ta e porta, o Dios, ku e palabra di evangelio ta bai kaminda den bo bida, pasobra e evangelio ta bai semper algu tin ku sosodé. Gloria na Dios, o Dios, Randmark bo ta bendishoná. Randmark, awe ta dia, o Dios, ku Dios ta bai ministrá tur dia, un tik, un tik, un tik. Tur dia nos hasi orashon pa nos ta voorbeeld pa tur otronan bini tambe. Tur dia un tiki, un tiki, un tiki, Dios ta midi bo, midi bo, stretch, Dios ke pa bo stretch bo tent mas, hasi bo tent mas largu, pa bo por risibi hopi kos, pasobra e palabra di Dios ta hopi ta bini riba bo, i bo mester loka pa bo ta nan. Tata, awe, awe si bo danki, o Dios, ku rant, rant marka kuminsa limpia tereno, kuminsa limpia tereno, o Dios, bo palabra tuma ku, kuminsa posishoná den su bida. Gloria na Dios, o Tata, o desishonnan, desishonnan radikal ta ser tumá. Tata, danki, o Dios, ku awe lo bai dilanti rant marka, o Dios, pa e komprondé, pa e komprondé, o Dios, ku den último tempunan aki ta hòmbernan bo ta yama, hòmbernan radikal, o Dios, ku hòmbernan ku radikal ku testimonio, pa ora nan, unda ku nan yega, nan ta mira ku Dios a kambia bida dje nan aki. Den nòmber di Cristo Hesus. E 3 di december ki Dios lo bai ministrá den bo bida. E 3 di december ki Dios ta bisa bo, kuminsá resa bo Beibel mas i mas. Kuminsá hasi orashon mas i mas. Pasobra e momento mente ki ta sali start warm up bo i forma bo den un sistema ku pa bo sa ku e perla ku bo risibi mente aki balor'é. Pasobra Dios tin algu tremendo pa bo den e nomber di Cristo Jesus. Danki Señor. Bo tin un dia bendishoná, Berant Marco. Abo i bo ser kerí. Unda ku bo yega nan ta mira algu kuminsá sosodé den bo bida. Danki na Señor, o Dios. Tata, nos ta bin ku Zenaida bo dilanti, o Dios, den mainta aki. Danki pa bida di Zenaida, Tata. Danki, o Dios, pa Zenaida, o Dios, ku ta un pilar di e kurá di Jerusalèm, Señor, o Dios, ku ta huntu ku nos tur dia. Bendishoná ta Zenaida, o Dios, den mainta aki. E ta esaki a bin dilanti bo, den bo presensia. E tin ku bin den bo presensia pa yama bo danki pa bida, danki pa e dia, i danki, o Dios, pa tur lokual ku bo ta hasi dor di dje den su ser kerínan, su famianan, tur hende ku ta rònt di dje. Gloria na Dios Tata ku ta orashon di tur dia pa sostené nos, pa hinka nos den e drive ku anke ku mi no ta ei. E orashon ta ser hasi. Anke ku pastor no bini, tok orashon ta ser hasi pasobra nos tur a kustumá kabamenta ku e orashon. Asina ki Dios ke pa buta mi akinan pa ministrá dor di ami, pa nos tur kai den e drive bèk di diariamente fe minta trepando Dios ta doño tur kos. Yama Dios danki pa dia pa bida. Di nada di nada, gloria na Dios ku bo ku bo komprondé bo yama Dios danki pa dia. Danki pa bida, danki pa dia i danki o Dios ku mi ta para ku Senaida para ku bo dilanti huntu ku nos pa bo ministrá dor di dje den su kas. I dor di su kas, o dor di su kas su ser keriendo ku su yunan e evangelio ta yega kaminda man di hende por yega dor di nan pasobra asina bo ta ministrá Dios, bo ta prepará nos pa bo palabra pasa dor di nos i yega kaminda man di hende por yega. Tata danki o Dios. Danki mi Tata, oh Dios, ku bo ta un Dios poderoso, bo ta un Dios bendishoná. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, awe Zenaida, oh Dios, algu nobo, tur dia algu nobo, pasobra Dios su Palabra tur dia tin algu nobo, tur dia tin un revelashon, tur dia tin konfirmashon di algu. Gloria na Dios Tata pa e unidat ku nos tin. Gloria na Dios pa e tim ku ta formá ku ta di nos. Tata Santu, danki, oh Dios, Zenaida awe bo ta bendishoná. Zenaida, danki, oh Dios, ku Zenaida ta bin huntu ku nos, Tata, pa para mira, pa para mira i risibí. Bo palabra bira bibu den su bida. Kosnan nobo sosodé. Pasobra su yunan ta bendishoná, su kas ta bendishoná, su nietnan ta bendishoná, e kaminda ku e ta kamina atras ta bendishoná. Tur hende ku bin papia ku el ta risibí kosnan nobo, pasobra ta por nada bo ta bini. Bo ta kla kaba, aba demanda di Dios kaba. Bo ta demanda di Dios, pero Dios ke pa bo keda para nan pa dor di bo e ministrá na otronan ku konosé Dios. Dor di e kurason ku bo tin, e bon hende ku bo tin, e amor di bo tin, e amor di Dios den bo. Dios ke demostr'é den otronan. Danki Tata pa e sinku Galatios sinku bintidos ku ta biba den Zenaida. Danki o Dios ku Zenaida komprondé tur kos pasobra e evangelio ta ser ministrá den bo kas promé. Anto Zenaida komprondé esei. Bendishoná bo ta e tres di disiember ke Zenaida. Gloria na Dios aleluya. Danki Tata. O Tata danki o Dios nos a bin ku Reina Petrochi dilanti bo trono. Tata danki o Dios pa Reina Petrochi den mente aki. Danki Tata o Dios ku Reina Petrochi tambe komprondé le bon bon ku meinta ta promé kos ku tin ku misa ke dje ta dilanti e trono di Dios. Den e presensa di Dios pa yama Dios danki. Pa yama Dios danki pasobra Dios bo ta un Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Bo ta e Dios ku a duna nos bida awe i Reina Petrochi a bin dilanti bo e sa ku ta awe tin ku yama danki pa bida. Pasobra el a lanta fe soño. El a bini dilanti di nos den un grupo ku e sa ku tin poder salve dje. Den un akuerdo. Gloria na Dios Tata ku Reino Poderoso bin yama bo danki pa e dia den bo presensia. Danki pa bida, danki pa e dia, danki pa e lus di abo ku a sende den mainta ki Señor Dios i riba su bida tambe le el resplandese. Tata danki o Dios dilanti e trono o Dios ku Reino Poderoso bin o Dios prome kos. Danki o Dios pa e sanger. E yaganan di Cruz Jesus dor di ser di Calvario ka ser ministrá den nos bida, ka bin den nos direkshon. O Dios, ku a drenta den kas di Reina Petrochi, o Dios, ku Reina Petrochi, o Dios, e palabra no ta, e palabra di bo ta bai bin bo si. Tata, bo ta e Alfa i Omega den bida di Reina Petrochi. Lokual ku bo a kuminsá, bo tin ku kab'é den e nomber di Cristo Jesus. Gloria na Dios, Señor, o Dios, ki poder bo tin, ki poder bo tin, o Dios, ku Reina Petrochi sa, ta abo ta, ta abo ta tur kos. Danki, o Dios, ku Reina Petrochi ta pará huntu ku nos. Danki, o Dios, ku Reina Petrochi ta bini. No pasa so, tata awe, tres di desèmber, bo ta ministrá, bo ta ministrá bo palabra, bo gloria, bo amor, bo salashon ta bini, o Dios. Reina riba, riba bida di Reina Petrochi, den su kas. Tur ku ta den su kas, su kas kompleto, e arka ta den Señor, su kas kompleto, bo Spiritu Santu tuma kontrol ka posishon kaba, su kas kompleto lo ta bendishoná. Tata danki o Dios, danki o Dios ku Reino Patriochi o Dios ta para huntu ku nos den nomber di Cristo su den mente ki boso algu nobo a sosodé, algu nobo a sosodé pasobra Dios e ta su mes, bo bendishon, bo kosnan ta ministrá den su bida. O Tata ki poder ta ku Reino Patriochi o Dios sa ku sa ku ta dor di dje e evangelio ta yega na su yunan. Su nietonan, tur ku ta rònt dje, huntu ku e papa no mira algu a sosodé pasobra e ta kuminsá papia kon bon bo ta, e ta kuminsá bisa kon bon bo ta. O Dios, Reina Petroshi awe, danki o Dios pa e pas ku bo dun'é. Apesar tur kos ta trae lomba, apesar su mente ta pensa sierto kosnan, pero ta tin pas den su kurason, ta bo dun'é, Señor o Dios. Ke ta konforme manera kos ta bai asina, pero sobrá kosnan tur kos ta den bo man. Bendishoná ta su yunan ku ta e frutanan. Gloria na Dios e amor ku e ruman ki tin pa su yunan, su kas, tur lokual ku ta rònt di dje. Bo tin bo tin un un tres desèmber bendishoná Reina Petrochi. Gloria na Dios. Tene duro na Dios so Dios stima bo. Tata danki o Dios. Danki pa mi hende ki o Dios nos ta bini o Dios e tres desèmber ku Pastor Alson Rijsenburg. Danki Tata pa Pastor Alson i mi den mi hende ki tres desèmber Señor o Dios. Danki o Dios ku Alson Rijsenburg a lanta den mi hende ki pa yama bo danki pa bida. Konhuntamente esaki e outoridat ku e poder ku ta bini ora ku tin un grupo formá, un kurpo nos ta bezig ku nos formando. Danki o Dios ku Pastor Alson Resenberg a bini bin pa soso. El a bini dilanti e trono, Tata yama bo danki pa bida, yama bo danki pa e dia, anto dor di yama bo danki pa e dia e lus lo resplandesé mas i mas riba su bida. Bendishoná ta o Dios ku e amor i e pas, e sabiduria i konosementu ku bo lo reina riba su bida awe tur dia mas i mas o Dios pa ministrá den su kas. Danki o Dios su kas o Dios bo arka te den Señor. Danki o Dios ku bo Spiritu Santu kada un biaha den nos presensia, kada un biaha kada un biaha ke papia over di bo tin papia mes lokual ku ta ministra dor di alsom e Spiritu Santu ta den su kas. Danki o Dios ku abo ta den su kas. Danki o Dios ku bo pa su kasá Señor ta yan resobero. Danki o Dios ku ta bo fabor ta sosode na nan bida. Danki o Dios ku obedensia o Dios pa e palabra bira mas yega mas i mas den nan bida kaminda man di el no por yega. Gloria na Dios, danki pa nan ministerio. Danki o Dios pa e oracion di tata Elit cu nan ta haci. Bendiciona bo ta o Tata con grandi bo ta den nan bida. O Tata danki o Dios pa poder bo poder o Dios tremendo cu ta ministra den nan bida. O Tata ki bon bo ta Dios. Ki bon bo ta Dios pa bo poder grandi cu a manifesta den bida di Den bida di Arson Reisenberg como unda ke yega, oh Dios, unda ke papia so ta bo palabra ta bo ta ministra, Señor. Danki, oh Dios, pa su trabou, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa lokual ke ke siente i lokual e kurason ta bisa. Danki, oh Dios, pa kada revelashon di abo ku bo tene den ultimo tempu. Danki, oh Dios, pa su oreha ta atento pa tende ku ta bo ta papia. Bendishoná te bista spiritual ku bo dun'é. Bendishoná, oh Dios, te kasá ku bo dun'é ku bo ta ministra dor di dje den su bida. Bendishoná ta kada un palabra, oh Dios, esaki ku ta aba papia. Danki pa sabiduria. Danki pa konosementu. Danki, o Dios, pa tempu ku ta ku ta dediká na abo. Danki, o Dios, ke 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 bin 100% 24 shete pa bo. Pero Tata, abo, bo boluntat ta ser kontinuá. Manera bo ta bisa den den bukinan di 1 Pedro kapítulo 5. Na bo tempu apropiá, kos ta lo sosodé den bida di kada un di nos. Anto bida di Alson tambe. Alson, bo ta bendishoná. Tres di novèmber, desèmber aki, e djamarsa ki Dios tin algu nobo pa bo. Gloria na Dios, bo ta parando ku nos. Bendishoná bo ta. Tata danki, o Dios, ku abo lo ministrá den nan, e su kasá, su matrimonio ta bendishoná. Den nòmber di Kristu Hesus. Danki, Tata. Danki, o Dios, ku nos a bin ku nos ruman, o Dios, Mariska Abraham den mente aki. Ta danki, o Dios, ku Minister Abraham tambe bini ku nos, o Dios, pa risibí kosnan nobo di bo. Danki, o Dios, ku Minister Abraham tambe ta pará huntu ku nos, o Dios, som esá, o Dios, meinta asina e bin bo dilanti, o Dios, ta abo ta Dios Todopoderoso, abo ta Dios Alfa i Omega, lokual ku hende no por hasi, o Dios, abo si hasi, ta p'esei esá, Señor, o Dios, esá aserka bo tur kos tin, Señor, esá, o Dios, ta abo ta doño dje dia. Danki, o Dios, ku Minister Abraham a bin yama bo danki pa bida. Den meinta ku el a bin yama bo danki pa bida, danki, o Dios. Pa bo presencia. Danki, oh Dios, ku Mariska bin huntu ku nos dilanti bo trono pa yama bo danki. Pa yama bo danki, oh Dios, pa tur lokual ku lo a sosodé awe. Pa yama bo danki, oh Dios, ku abo ta kana su dilanti. Danki, oh Dios, pa Mariska Abraham, Señor, oh Dios, a kumpli, oh Dios. E ta kumpli tur meta, Señor, oh Dios, pasobra e sa, ora e bin asina aki, bo tin ku keda huntu ku nos den bo orashon. Bo tin ku keda, keda, keda. Ruman, nos tin ku keda den e orashon. Nos tin ku disbut'é anto paga telefòn o bai sigui drumi. Nee. E kos aki ta ta orashon, pasobra ku nos bai orashon na misa, ku nos bai orashon na misa, un ta yega un ta yega bisa, Kon bai? Anto bai kas bèk. Ora nos bai orashon na iglesia of grupo di orashonnan, yega nos ta yega para keda resa, keda resa ora kos kaba. Awel akinan tambe. Akinan ta kada un hende ku bini, ku keda huntu ku nos, nos ta kasi orashon pa nan. Amen. Mariska Abraham, bo ta bendishoná den dia djawe, den nòmber di Cristo Jesus. E spiritu ku ta manifestá dor di nos ta mira i e ta papia esei. Tur esunnan ku ta haña orashon, Esunnan ku ta keda un ratu ku nos. Bo mester keda henter dia, bo por bo tin ku bai traha òf bo tin bo konan di hasi, pero esunnan ku ta dis chip, dis buta nan nòmber to sigui drumi òf hala kita, nee, ta asina ku e ta no. E orashon bo tin ku tend'é anto sostenel pa algu sosodé den bo bida. Anto mi ta kapta tur e hendenan ku ta bini asina aki, ta kua t'ei anto ta kua no t'ei. Amen. Gloria na Dios! Nos ta resa ora ku pa Nathaniel Tilman. Tata Santu danki o Dios pa Nathaniel Tilman den mente aki. Danki, o Dios, na tel den mente ki, o Dios, na tenel ti man, o Dios, ta huntu ku nos den mente ki. Bendishoná bo ta na tenel pi man, pasobra lanta te esei ki, ma Dios, danki p'e dia, danki pa bida, danki pa tur kos, pasobra Dios ta tremendo. Bendishoná bo ta na tenel ti man, pasobra un ta bo, un ta bo ta Dios, e Spiritu Dios ta guia bo den huntu ku nos, e Spiritu Dios ke hasi algu den bo bida, e Spiritu Dios ke wak kon leu bo por yega. Danki, Tata, p'e 3 desèmber ki na tenel ti man a bini huntu ku nos, o Dios, pa bo ministrá tur di su bida. Prome instante ojo tanke o Dios pe sanger ke yaganan di Cristo di ser di Calvario ke bini su bida. O Tata ku abo ta ministra den su bida, den su kas, den su situacion, tur lokual ku desi ku ta desigual basi nan igual pasobra Dios abo ta Dios todopoderoso, abo ta Dios ku bo Spiritu Santo ta ministra pa hende. Gloria na Dios Señor o Dios ki bon bo ta, ki bon bo ta Señor o Dios bo ta un Dios todopoderoso, bo ta un Dios Alfa y Omega, bendiciona bo ta. Bendiciona bo ta Tata. Danki o Dios pa Nathaniel Tilman tambe ta hunto cu nos constantemente e e e ta fiel. Bendiciona bo ta o Tata e local cu bo tin guarda den bida Nathaniel awe Señor Dios hacié ashiblief pasobra Tata abo ta un Dios todopoderoso abo ta un Dios cu Daniel Nathaniel kispe Tata laga bo Spiritu Santo guia Nathaniel e dia djawe laga Nathaniel tin un comunion intimo cu bo Tata den e nomber di Cristo Jesus bendiciona bo ta o Dios bendiciona bo ta o Dios bo ta un Dios todopoderoso Alfa y Omega. Ta nos amigo Poppy Pacial e 13 di december grandi patrono. Gloria na Dios Tata bendiciona Poppy Pacial ta den mente aki. Ta danki o Dios pa bida di Poppy Pacial. Danki o Dios ku Poppy Pacial bin 13 di december aki yama bo danki pa bida. Poppy bin yama bo danki pa bida pasobra Poppy sa Poppy sa tur forsa tur poder ta bin di abo. Anto e el hasi abo un prioridad kabe tur mente bin dilanti bo yama bo danki pa bida pasobra Dios bo ta un Dios Alfa y Omega. Bo ta un Dios poderoso. Danki o Dios pa bida di papi den mente aki. Danki o Dios ke el a bin pa di den bo presensia o Dios pa bo lus resplandese riba su bida. Bendiciona e ta pasobra mi sa ku den bo presensia den bo trono di sabiduria i konosementu i lo bo ministra den su bida dor di dje na su kas. Danki Tata o Dios ku papi paseal o Dios ta fiho huntu ku nos pasobra Tata e sa o Dios dor di dje lo bo ministra. Den dar den trachtan completo. Dor di su cas. Jemmy, tur su yunan o tata ministra dor di popi o ta danki o Dios cu popi a habi su mes disponibel o Dios pa bo Spiritu Santo ministra dor di dje den su cas riba su ser kerinan unda ke tin cu yega tata danki o Dios cu te e te porta cu bo ta drenta e evangelio drenta dor di dje y e ministra den famia pacial completo o Dios. Tata bo poder ta grandi tata bendiciona ta popi pacial Señor o Dios e dia djawe o Dios ke lo ricibi cosnan mas nobo di bo Señor o Dios mas conocimento di bo palabra o Dios ku bo revela bo mes mas y mas den su bida tata ki bendiciona popi pacial ta pasobra tata e no ta bini pa su so e ta bini pasobra esaki palabra lo bira pipo den su bida esaki bo palabra o Dios lo continua yega na un caminda caminda hende no hende nos mandi hende por yega den e nomber di Cristo Jesus o Dios. Bendiciona papi ta oh Dios pasobra papi sa oh Dios e ta un canal caminda bo ta bo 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 evangelio ta drenta tur e djei bay ministra den tur e rumannan otro danki tata oh Dios cu e palabra oh Dios cu papi stima oracion danki oh Dios cu papi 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 pa se alsa conhuntamente hunto cu nos tata un curpo nos ta forma anto ora bo ta forma un curpo bo tuma parti den e reino Ora bo grita Dios ta kontestá bo, ora bo bati Dios ta kontestá bo. Bo den momento ki Dios ta tende, mira bo lágrimanan, tur bo lágrimanan, tur lokual bo deseonan di bo kurason. Dios tin un momento di kristalisá nan. Dios ke mira bo perseverá mas den orashon, Dios ke mira bo para mas tur dilanti, Dios ke mira bo papia tur bèrdat, Dios ke mira bo hasi kosnan mas apartá bo mes kuné. Bo ta bendishoná papi pasá el dia djawe 3 di desèmber aki, awe 3 di desèmber djamars. Bo abo i bo kas, bo ser kerido tur rònt di mundu ku bo yega. Nan lo bira e Spiritu di Dios ta manifestá dor di abo. Den e nòmber di Kristu Hesus. O Dios di gloria, nos ta bin ku mimi, nos ta bin ku mimi dilanti bo trono. Tata danki o Dios pa bida di mimi den mente aki. Danki Tata ku mimi a bintu ku nos Señor o Dios, mimi no a bini ku nos dilanti bo pa zomaar. Mimi a bini o Dios, esaki 3 di disiember ki ta dibetá Señor. Mi a bini pa yama bo danki pa bida. Danki, o Dios, ke por a bini den bo presensia, i danki, o Dios, ke den bo presensia e saku den bo trono. Danki, o Dios, bo via di bo trono sanashon ta bini bia di mimi, via di bo trono sabiduria ta bini bo mimi, via bo trono pas ta bini bia di mimi, den su kas ku den ku bini bo trono, o Dios, restaurashon ta bini. Danki, o Dios, pa e dia djawe tres desèmber, Dios, ku mi a bin huntu ku nos, para huntu ku nos, Dios, pa algu nobo sosodé. Danki, Tata, o Dios, ku bo a bendishoná mimi na un stima tremendo. Gloria na Dios ku mimi si a para huntu ku nos, mimi sa. Ora bin konhuntamente huntu ku nos tur meinta asina aki, algu tin ku sosodé. Tata danki o Dios pa den hende ke bo ta ministra tor di mimi o Dios tor di mimi den su kas den su kas riba su den su bida su ser kerinan o tata di su su yunan kompleto tata danki o Dios ku spiritu santo di abo tuma kontrol den kas di mimi kaba danki o Dios ku algu nobo ta sosode den mimi danki o Dios ku abo ta ministra den bida di mimi danki tata o Dios e poder di bo ku ta manifesta den kas di mimi danki o Dios ku dor di yaganan e sanger di Cristo Jesus Fek seli Kalvario ka bin den kas di mimi pa mimi risibi kosnan nobo di bo. O Dios, bo ta grandi, Señor, o Dios, pa mimi sa ku ta di abo sanashon dor di abo. Niun dòkter, nada, nada, no por disi di bo, abo ta riba tur dòkter, abo ta riba tur, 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 tur hende, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku abo lo bai ministra den bida di mimi. Bendisho tata Mimi, Mimi para, Mimi Smith para hunto cu nos tur meinta. Tata bo palabra ministra den su cas. O tata kende bo ta abo prioridad tambe pasobra e sa cerca bo e tin cu bini pa ricibi su oracionnan, cerca bo e tin cu puta su curason sep. Danki o Dios cu bo tin den curason di Mimi caba. Danki o Dios pa e pas cu bo tin den cas di Mimi. Danki o Dios pa e autoridad di bo Señor. Danki o Dios cu e arca di bo ta den cas di Mimi o Dios. E poder di bo cu ta ministra den cas di Mimi. Danki o Dios cu Mimi o Dios. Oh Tata Santu, unidat, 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 oh Dios. Danki, oh Dios, ku awe mi a kumpli aña tambe, Señor Dios. Danki, oh Dios, hopi aña mas di bida den Kristu. Danki, mi rumannan tur, laga nos gradisi mimi pabien. Laga nos bisa mimi hopi aña mas di bida, pasobra mimi a kuminsá perseverando ku nos, mi rumannan tur. Mi mi a siña e went e ta gradecido. Mi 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 tin su situacionnan manera nos tur. Ta bisa bo danki o Dios cu nos cu Dios ta ministra dor di ami dor dor di nos tur di formando un curpa. Anto e curpa mester ta limpi manera Jesus ta bisa den buki di Efesonan sinku ora e bini bek bin cu su bin busca su curpa bin busca su bruid. E bruid mester ta sin mancha sin kruikel sin nada. Gloria na Dios oh Tata Santo danki oh Dios danki oh Dios ku mimi tambe ta huntu ku nos mi rumannan gloria na Dios mimi hopi aña mas di bida hopi aña mas den Cristo no den Cristo lokual ku hende ta papia disidi den Dios ta Dios tin ultimo palabra niun hende no por bisa nada nada niun dokter nada Dios ta disidi anto ora bo kurason bo ta biba un bida di fe algu nobo ta sosode den bo bida gloria na Dios. Bendiciona bo ta, oh Dios, danki, oh Dios, oh mimi. Hopi aña mas te bidi, hermano, nos tur stima bo. Danki, Tata, oh Dios, bendiciona bo ta, mimi, oh Dios. Nos ta bin ku nos ruman Ruth Miller Medani delante bo trono. Danki, oh Dios, pa bida Ruth Miller den mi inta aki. Danki, Tata, oh Dios, pa Ruth Miller, oh Dios, ta bendiciona. Bendiciona ta Ruth Miller, oh Dios, Tata Santo, danki, oh Dios, ku Ruth Miller, oh Dios, a lanta para, oh Dios. Lanta para, oh Dios, den mi inta aki, oh Dios, pasobra mi sa. Oh Tata, e tin ku lanta para, oh Dios, pa kuminsá den bo presensia promé, promé ke bini huntu ku nos, pasobra mi sa e tin un òrdu di bo. Danki, oh Dios, pa e vigilia ke tin tur dia. Danki, oh Dios, pa bo palabra, oh Dios, ke sa, oh Dios, e ta, e ta risibí tur dia. Danki, oh Dios, pa bida spiritual den su kas. Bendishoná ta Ruth Miller, oh Dios, ku a bini tres desèmber aki huntu ku nos pa yama bo danki pa bida, yama bo danki pa tur kos, pasobra bo ta un Dios grandi, bo ta un Dios di poder. Bendishoná bo ta, oh Dios. Bendishoná bo ta, o Dios, pasobra Dios ta o Dios, Ruth mira sa, e no ta bin pa su so. E ta bin, o Dios, pa yama bo danki pa bida, e ta bin yama bo danki pa dia, pa lus resplandesé riba bo bida. Anto e ta bini tambe, o Dios, e ta bini tambe, o Dios, na bo trono, pasobra den bo presensia tin e trono, e trono di bo kaminda sanashon ta bin dje nan. Sabiduria, konosementu, tur kos ta bin dje nan i Rutmila ta einan ku nos kaba. Rutmila ta un pilá den muraya di Jerusalem. Rutmila ta un atalaya ku ta wak e enemigu dje leu. Rutmila ta wak e ata e ta komo un atalaya no pa su so, pero pasobra e sa ku dor di dje e evangelio ser ministrá den su kas na tur somenan kompletu. Tata, danki pa obedensia di Rutmila. Danki, o Dios, pa Rutmila ta pará huntu ku nos firme. Danki, o Dios, ku dor di dje awe lo bo ministrá den su kas. Manera tur dia lo bo ministrá tur hende, tur su ser kerido rònt di dje, o su yunan, su kas kompleto. Ta danki pa hopi sabiduria, danki pa hopi konosementu, danki pa e spiritu di obedensia. Ku dor di dor di obedensia, e kaminda ta abrí pa bo ministrá dor di dje na su pastor di kas, dor di dje den su matrimonio. Ta danki, o Dios, pa su rodianan, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa su lágrimanan tur ku bo a tene, ku bo a tuma nan, ku bo ta bai, ku bo ta ministrá e lágrimanan, o Dios, na bo tempu apropiá. Pero Tata, bo sa kaba, bo sa skur deseonan, bo sa lokualnan ke ta kana pa yega, bo sa kaba ke lo komprondé e komprondé e potenshal di bo den dje. Ta danki, o Dios, ku bo ta ku bo kuminsá mustra e lus di e propósito ku tin ku kana pa yega. Bendishoná ta Lutmila Lemedani, o Dios, ku ta ku nos, o Dios, ei komienso. Bendishoná ta e si e si ta fiel. Bendishoná, o Dios, ku tambe ta sam sam ku nos. Bendishoná ta e sabiduria i konosementu sa di ora bo ta den unidat, den un akuerdo, algu tin ku sosodé, pasobra e Spiritu Santu ta manera e kandela huntu ku bo ta wak den bo kas. No lubida di Pentikòst, tur a bai huntu, mas o ménos e bintinan ta huntu den un kas, mas o ménos, mas o ménos, mas o ménos den un kas, den e orashon huntu ku nan ta hasi, e Spiritu Santu bin manera un kandela. Nos tambe ta konhunto, pasobra nos ta na e mesun ora rònt parti di mundu, mesun ora huntu. Den bo kas, e Spiritu ta manda un kandela ora ki. Danki, o Dios, pa Ludmila si ku ta komprendé. Danki, o Dios, pa kurason ku bo dun'é, pasobra e sa di ken bo ta biba, Dios. E sa ta den e ken bo mester ta. E sa, Señor, o Dios, ku ten dje ta mas poderoso ku pafó. E sa, Señor, o Dios, ku bo angelnan ta protehá e arka ku e gloria ku tin bo den su kas i riba su bida. Danki, ta danki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa Ludmila Midani su kasá. Pastor, bendishoná bo ta mi ruman. Nos ruman Ludmila Medani bo ta bendishoná. Gloria na Dios, aleluya. Danki Señor o Dios. Danki pa bida Ludmila den mi hende ki aleluya. Ki bendishoná nos ta nos ta bin ku Mistica van Arnold dilanti bo trono. Danki o Dios pa Mistica van Arnold. Tata danki o Dios pa Mistica van Arnold tambe ta prep ta lanta mente sa ta pasobra e sa di orashon kiko orashon ta. Pero tata danki o Dios ku bo ta bai siña pa e orashonnan ta e banda e orashon tin un kaminda pa kana pa yega. Orashon ta e palabra di Dios. E palabra di Dios tin rèspèt p'e. E palabra di Dios un palabra di Dios un kaminda un kaminda ta pa yega. Den e nòmber di Cristo Jesus danki o Dios ku Mistica ta disponibel pa algu soso den su bida. Danki o Dios e sa ku e E sa ku e milager, e sa ku e lokual ku tin un sosde ta bin di abo. Ta p'esei e ta bin huntu ku nos tur mainta. E ta p'esei e ke pa algu sosde. Pero Tata, danki o Dios ku el a bin e tres desiember huntu ku nos. Danki o Dios pa bo poder mainta e mainta aki. Danki o Dios el a bin pa yama bo danki pa bida. El a no bida pa su so, bida di henter su kas, bida di su yunan, bida di su ser kerinan. Bendishoná ta Mimi o bendishoná ta Mistica den mainta aki. Danki Tata pa bida di Mistica. Danki o Dios ku Mistica tambe ta para no pa su el a bini dilanti bo pa su kas, su yunan, su ser kerí, kompleto pa risibi kosnan nobo di bo. Abo ta e Dios ku lo bai guia e kaminda. Abo ta e Dios ku lo bai duna e forsa ke ke por kana yega e kaminda. Abo ke Tata den e nomber di Cristo. Tata laga Misticanan tin respet pa e palabra. Laga Mistica komprende e mandato o Dios ku ta bendiciona ta un yu ku ta honra su mama ku su tata. Laga Mistica kontra tur mandamentonan. Tata gloria na Dios. Ku di mas ku abo ta da gloria na Dios, ku ta ta pas tabata trese gloria na Dios, ku abo Spiritu Santu ta unidat den kas. Bendishoná ta mester kasa yunan ku ta ku ta risibi un pas supernatural. Bendishoná, o Dios, di òrdu di bida ku lo bo buta den kada un kas di nos tur su rumannan. Danki, Tata, pa mester ka van Arnold tres desèmber di. Den nòmber di Kristus. O Tata, nos ta bin ku Tania van Arnold, e famia van Arnold kompletu. Bendishoná, pasobra nan ta bini, poko poko nan ta bini. Ta danki, o Dios, ku bo ta abri, ku bo ku bo ta preparando Tania van Arnold tambe, Señor, o Dios. Tata, dan te porta, Señor, o Dios, ku abo ta drenta djei nan ministrá den tele famia. Danki ku Tania van Arnold mi tres desèmber konta ku nos, o Dios, pa risibi kosnan nobo i bo poder manifestá den su bida. Bendishoná Tania van Arnold, Señor, o Dios, den mainta aki, pasobra Tata, bo ta un Dios tremendo. Tata, bo ta un Dios un pa un, nan ta bini, ta henter e famia van Arnold ei. Nos tin lugá pa nan gloria na Dios Tata den e nomber di Cristo, Cristo Jesus, o Dios Tania van Arnold bo ta ricibi cosnan nobo di Dios. Danki Tata cu Tania van Arnold lo ta para hunto cu nos Señor pa ricibi cosnan nobo di bo. Tania van Arnold ta bin yama bo danki pa e dia, danki pa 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 bo gracia, danki pa bo amor, danki pa tur cos pa dilanti bo trono ta e por e por grita bo ta contesta e por bati bo ta pasobra hunto cu nos den bo presencia nos ta treke treke bini cune bo ta dilanti presencia pa e grita na Dios bo tin mas pasobra Bo ruman ta bin ku bo dilanti di Dios den orashon. Orashonnan di hustunan bo ta huntu kuné den nòmber di Kristu su Tata. Danki, o Dios, ku abo lo ministrá tur di Tania den su kas, su situashonnan, su ser kerinan tur. Danki, o Dios, ku e evangelio ta den tur di Tania pa e ministrá den su famia kompleto. Famianan Arnold lo ta bendishoná. Awe Dios lo ministrá ketu tur di un tiki tiki. Bo no ta komprendé ainda pasobra algu spiritual e ta. Ora bo ta bai den bo Beibel, ora bo ta hasi orashon mas tantu, lo bo bini bistanan spiritual i komprondé algosnan spiritual. Gloria na Dios! Bendishoná bo Santa Ave van Arnold. Gloria na Dios! Tata danki o Dios. Danki o Dios pa nos ruman Nehaira de Caster. Danki Tata o Dios ku Nehaira de Caster bin ku nos den mente ki o Dios ku nos Señor o Dios 13 di december. Djamars. Gloria na Dios p'e Gloria na Dios p'e alma ki e yu di bo ki Señor o Dios bendiciona ta. Danki Tata o Dios ku ku Neaira van Arnold ta bini Neaira Neaira de Castro ta bini ku nos Señor no pa bo so no pa nos so pero ta bini o Dios pa pa ricibi algo nobo di bo e ta bini o Dios pa bo ministra den su bida e ta bini o Dios pa algo tremendo sosode Danki Tata e ta bini pa e ta bini pa yama bo danki pa bida Danki pa bida Señor o Dios di Bida di Neharia de Castro. Danki, o Dios, ku Neharia de Castro tambe a bini bo presensia huntu ku nos, o Dios. Esta den bo presensia, den bo trono, bo trono di sabiduria i konosementu. Bo trono di tur kos, Señor, o Dios, i, o Dios, pa bo, pa bo ministrá tur di dje, o Dios, den su kas, den su kas, su kasá, su yunan, su nietunan, su mama, tur hende, Señor, o Dios, lo bo Spiritu Santu un ta bai bin bashí pa algu no, pa algu nobo sosodé. Tata, den nomber di Cristo Jesus, laga bo palabra tuma posishon den bida di Nair de Castro. Laga bo adorashon ta kompleto den bida di Nair de Castro. Ta danki, o Dios, ku Nair de Castro awe tres december, tres december ke a bin huntu ku nos, Señor, o Dios, pasobra e sa, Señor, o Dios, el a bin mente bo dilanti, lo bo bai su dilanti. Lo bo bai su dilanti, o Dios. I dun'é mas sabiduria i konosementu. Tata lo bo guia, lo, lo bo guia su kaminda, Señor, o Dios, ku tur lokual ku ta imposibel lo bira posibel. Danki, o Dios, pa Nelly Castro, o Dios ta fiel tur dia, e t'ei pasobra e t'ei tur dia kaba kasi tres luna, anto ke ta pasa, o Dios, tur dia so a ta risibi algu nobo. Tur dia e sa, Señor, o Dios, ku ta aba ta Dios ku tin ku bai su dilanti, ku ta aba ta Dios ku su feminta, e tin ku gradisí bo p'e. Bendishoná ta e kurason ku tin. Bendishoná ta e hende ku ta, o Dios, ku aba transformá. Bendishoná ta kada un kos ku aba ta hasi ku hende por hasi den su bida. Tata, danki, o Dios, pa bo boluntat ku ta ser kumplí den su bida. Danki, o Dios, pa bo gloria den su bida. Danki, o Dios, pa kosnan nobo den su bida. O Tata, gloria na Dios. Gloria na Dios, Señor, o Dios, lokual ku abo por hasi, hende un por hasi den bida den bida di Nehaira. Nehaira, o Dios, awe Dios ta ministrá mas i mas den bo bida. Dios ke laga bo sa, o Dios, Tata, danki, o Dios. Danki paso pa e pas den su kas. Danki pa e amor den su kas. Danki, o Dios, pa e, pa pa e unidat den su kas. Danki, o Dios, pa pa restaurashon di lokualnan ku ku no ta bon ainda bo bo forma den su kas. Danki, o Dios, pa tur kos di abo, Señor, o Dios, ku lo tin ku sosodé den su kas. Nos no sa, pero abo ta mira tur kos, Señor. Den tur situashon, o Dios, nos kada un ku ta resa, Nehairo tambe, o Dios, bo a presentá bo mes den nan, Señor. Danki pa Cristo Jesus ku ta prioridat den bida di mi área di kasa. Den e dia djawe tur dia tambe. Bo ta bendishoná e tres desèmber ki nos ruman di área di kasa. Den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios, nos ta bin ku nos ruman Brucha, Brucha Dorothea, o Dios, dilanti bo trono, o Dios. Tata danki, o Dios, pa Brucha Dorothea den mente ki, o Dios, ku a bini dilanti bo, o Dios, pa yama bo danki pasobra bo ta un Dios tremendo. Bo ta un Dios, Tata, ku tremendo di Alfa i Omega. Bendishoná bo ta, Señor Dios, ku Broer Jorte no a bini pa so. Broer Jorte a bini dilanti bo trono huntu ku nos, Señor o Dios, pa gradisí bo danki pasobra e poder di abo, e kos grandinan ku bo hasi den bida di hende, Señor. Tata danki, o Dios, Broer Jorte sa, Señor o Dios, ta serka bo e tin ku bin bo sta pa bendishoné, ta pa dun'é bida, ta pa dun'é tur kos, Señor. De dia di awe, o Dios, ta bendishoná pasobra e bida ku e tin kel aña awe, ta pa dun'é, Señor. Danki pa bida di Broer Jorte. Danki, o Dios, ku el a bini dilanti den bo presensia huntu ku nos. Danki, o Dios, pa bo trono, Señor, o Dios, bo trono ku ta trono di salbashon i sanashon, trono di tur kos. Gloria na Dios! Ki bendishoná, o Dios, Burso Dorotea ta, Señor, ku den mainta aki, Señor, o Dios, ku el a bin huntu ku nos, Señor, o Dios, tambe, pasobra e sa, Dios, ku abo ta poderoso. E sa, o Dios, ta serka bo, o Dios, e sabiduria bin, o Tata, danki, o Dios, transformashon den bida di Burso Dorotea. Den e mainta aki, o Dios, Tur ke ta huntu ku nos, Señor, tur ke ta den bo presensia, Señor, laga bo lus resplandesé mas mas riba su bida. Ta danki, o Dios, ku bo ta ministrá tok di dje, o Dios, den su kas, den su situashonnan, unda ke yega, Señor, o Dios, ta danki, o Dios, danki, o Dios, pa su ser kerinan tur ta risibí kosnan nobo di dje. Danki, o Dios, unda ke yega, o Dios, ta bo lus ta resplandesé, Tata, ke ta engrandesé bo nòmber, ken ke papia, O Tata, ki momento ki papia of kanta, Señor, o Dios, ta bo nomber ta engrandece, pasobra Tata, bo a tuma parti su bida kaba, su bida ta bo tabernaculo, su bida dibetat, Señor, e tempo ta biba. Gloria na Dios, Tata, o danki, o Dios, pa e curason, manera ta para escribi Ezequiel 36, 26, e curason di piedra bo a saca, anto bo a pipa pa buta su curason, e curason nobo cu bo dun'e, di carni y Spiritu Santo, anto e tempo ta biba. Danki, o Dios, pa e hende, por suerte, Tata, cu bo ta. Transformando dia pa dia, oh Dios, laga e bira mas mansu. Laga e bira lokual ku hende no por komprendé. Laga e mira, laga e bira ku ta Dios so por hasié. Gloria na Dios, Tata Bruce Jorte, unda ke yega, Señor, oh Dios, pa pa bai promé ku ne kaba. Awe ta un dia tremendo, Señor, un komunion íntimo ku bo. Pasobra ver bin bo dilanti, oh Dios, pa bai promé ku ne kaba prepará e kaminda. Den e nòmber di Cristo Jesus, e kaminda ke tin ku yega, oh Dios, ta bendishoná. Danki, Tata. Danki, oh Dios, pa su kas, su kas, su, su, su kasá, tur su yunan, ser kriá rònt dje kompleto, su ministerio kompleto. Ta bendishoná. Oh Dios, ki bon nos ta, oh Dios. Ki bon nos ta, Señor, oh Dios, den mi hende aki, Señor, oh Dios. Danki, Tata, pa tur mi rumannan ku ta komprendé. Danki, oh Dios, pa e grupo ku ta komprendé. Ku e grupo ku ta komprendé. Ku no ta subi, mi ta bolbe bisa, ku no ta subi, laga mira bo nòmber bai sigui drumi òf Nee. Ta asina ta. So, ora bo bai, bo bisa, ora bo bai orashon na iglesia, òf bai orashon na kalke sèlgrup, na kas di hende, bo por yega bisa nan, Kòw bai, anto bira bai bèk. Asina ki mi ke pa mi ruman tur mira e orashon ku nos hasi aki. Fe ora eenmaal bo a bini den orashon, bo tin ku keda den orashon sostené, anto pa bo haña bo orashon. Anto ami, Spiritu Santu ta dil ku ami i mi ta mira tur eseinan. Mi ta mira tur hendenan ku ta bini, ku ta keda durmí, anto mi ta mira tur hendenan tambe ku ta disputa nan nòmber ta bai, anto tur eseinan. Pasobra mi ta komprondé kaba, mi sa presis presis kaba ken ta e grupo ku ta einan den orashon ku nos, ku ta sostené ku meni ora na trabou e ta, ora na unda e ta, asina. Mi ta komprendé esei, pasobra nos ta leef mee. Amen. Gloria na Dios, pasobra mi no ta hasi orashon pa un hende ku ta, nos no ta hasi orashon pa un hende ku ta dis kumindá bai, pasobra ora bo kumindá bai, no, aki ta kaminda drenta sali pa loko. Aki ta kaminda bini bai den bataya, anto pa algu sosodé. Den nos kas, den nos famia, den nos yunan. Amen. Nos ta ministrá si. Ministrá ta sirbi. Nos ta ministrá si. Ma esun ku ta tuma parti dje kurpa. Esun ku ta. Amen. Gloria na Dios. Bo por ta na bo trabou, bo por ta bai tra, bo por ta, pero ku bo ta riba bo kama, òf ku bo, ku bo ta kiko, bo ta kere bo ta dis, sende. Anto, bai sigui drumi? No, nos ta deal ku eseinan. Mi rumannan tur ta komprendé mi bon bon. Mi sa bon bon. Tur, tur mi laptop ta nota. Mi sa bon bon. Amen. Esunnan ku ta ei, esunnan ku ta kansá, a bin sinturá ta bai drumi tremendo. Pero esunnan ku ta dis, Habié, sigui drumi? Nei. Poko a poko Dios ta revelá mi kua ta kua, anto asina no. Outomatis nan ta, pero nos nos ke pa tur keda. Keda pa nos hasi orashon pa nan. Keda pa algu sosodé. Pasobra bo ta bin por nada. E enemigu ke pa bo keda. E enemigu ke pa bo keda hasi kon ei. Dis, laga nei. Pa bo vense e enemigu bo tin ku keda. Amen. Keda. One? Ami ta wòri pa hopi hende, ami ta wòri pa, mi ta wòri pa kantidat, mi ta wòri pa kalidat. Esei Dios ke kalidat. Kada un ta un. Kada un dies ta ward'é pa kombertí, pasobra nos ta formando un kurpa. Anto e Spiritu Santu ku bo ta risibí meinta ta pa henter e dia, pasobra pa gradisí bo. Ora, ora, ora Daniel, ora tur e, tur e, tur, tur, tur e, tur e, e, e profetanan ku Dios a usa, Ezekiel tur esnan, ora nan hasi orashon, no, promé kos, promé ku nan yega na e feite ku nan hasi orashon p'e, nan a yama Dios danki. Nan a bisa Dios kon bon Dios ta. Nan a bisa Dios ki Dios hasi pa nan. Nan a engrandesé Dios su nòmber. Anto despues nan ta bai na e feite. Amen. Nos no por konosé niun feite di niun hende, anto ku bo ta dis, Nee. Dios mes ta revelá tur kos. Amen. Gloria na Dios. Mi rumannan tur ta bendishoná. Bendishoná nos tur ta natuurlik. Tata Santu, danki, o Dios. Tata Celestial, nos ta bini conhuntamente den e den un acuerdo riba e dia di awe, tres di december, den e mainta aki, den e presencia di Abo, Señor o Dios, buscando Bo intervencion divino den nos bida. Bo ta nos refugio i nos fortalesa. Tata, drenta den nos situashon i trese bo sabiduria i konosementu. O Tata, trese guia den henter bo kreashon i bo yunan i kuminsá ku a kuminsá seka, ku a kuminsá kai for fe, ku fo'i fe. O Dios, tur esunnan ku a bin bai mundu bèk. Tata, tur esunnan ku ta sinti nan debel, o Tata, kuminsá ministrá mas i mas dor di nos. Pa bo gloria manifestá na tur esunnan ku a bai bèk, tur esunnan ku a seka. O Tata, tur esunnan ku ta sinti nan debel, ku ta den nan kas será, ku tabata bai misa, ku tabata hasi hopi kos den kristian, pero dor ku manera e kosnan a bai, nan a stòp. Danki Tata o Dios pa mente ki Katiana Winston a bintu ku nos. Tata danki o Dios pa Katiana Winston e mente ki o Dios 13 di december ku Katiana a bintu ku nos o Dios pa yama bo danki. Yama bo danki o Dios pa e bida ku el a haña awe di abo. Anto p'e dia ku el a e privilegio di bini den bo presensia, anto den bo presensia kaminda den bo trono. E trono kaminda, o Dios, ku bo ta ministrá solamente den bo reino. Anto ora ora nos bini den bo reino, Señor Dios, nos por grita i grita bo ta kontestá i bati bo ta habri. Bendishoná ta Tatiana, o Dios, nos ta trek e. Laga el bini ku nos pa ta pa spiritu obedensia ta kontinuá den su bida. Danki Tata, o Dios, awe ta un dia 3 di desiembro ku bo ta ministrá tur di Katiana na bo pueblo, ku bo ta ministrá tur di Katiana, o Dios, den su kas, den su kas, o Dios, den su ser kerí na su bida, Señor, o Dios, den tur kos ku e ta hasi, o Tata. Danki, o Dios, pa Katiana su bida, Señor, den meinta aki, o Dios, ku a komprondé, Señor, o Dios, Ku a bin pa risibí algu di bo, Señor, o Dios. Ku abo lo us'é komo un kanal, Señor, o Dios, pa bo palabra ora bai den su kas, su famianan kompletu, su mama, tur su famianan, Señor, famia Winston kompletu. Gloria na Dios ku Katiana, o Dios, ta bendishoná den mente aki. Tata Santu, danki, o Dios, duna Katiana forsa i sabiduria, o Dios. Pa e ta komprondé ki nos ta resa, Señor, o Dios. Duna e forsa, Señor, sabiduria, o Dios, ku abo ta un Dios todopoderoso, o Dios, konhuntamente nos ta bai tur guera, Señor, o Dios. Danki awe ku abo lo ministrá den bida di Katiana awe kompleto, Señor, o Dios, pa e por komprondé, o Dios, bo palabra mas i mas, Señor, o Dios. I ministrá, o Dios, den su kas. Laga bo Spiritu Santu trese pas i amor den nan bida. Den e nòmber di Kristu Hesus, bo ta bendishoná, Katiana. Aleluya. O Dios! Tata, bo ta poderoso. O Dios, den e mainta aki, laga bo speransanan lanta mas i mas den nos bida, Señor, o Dios. Laga bo amor lanta mas i mas den mainta aki den nos bida, Señor, o Dios. Danki, Señor, o Dios. Oh, y alaba santo robo sete, oh Dios, ki bon Dios ta. Tata laga nos ta den bo poder sin limite, oh Dios. Kiko ku nos sa, Señor, bo nos nos ta bou di bo paraplu. Nos ta den bo reino, Señor, oh Dios, bo nos por perseverá. Kiko ku nos tre, kiko ku nos sa, Señor, oh Dios, bo Spiritu Santo ta guia nos, Señor. Nada, nada di nos mes, oh Dios. Sende bo lus mas i mas riba nos, laga e resplandesé. Ta p'esei nos ta bini mainta, o Dios. Nos ta bini mainta dilanti bo, Señor, o Dios, pa, o Dios, pa bo tuma bo posishon den bo kas bèk. Pa bo lus resplandesé unda ku nos yega, den nos kas, den nos famianan, Tata. Ku bo boluntat lo wòrdu hasí. Ku bo nòmber lo ser glorifiká pa medio di kada viktoria ku nos eksperensiá, Señor, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios. Traha kaminda den nos bida, kaminda no ta tin kaminda. Ta tur e kaminda di teranan ku buraku den nos bida, buta asfalt pa nos kuri riba dje mas fásil, Señor, o Dios. O Dios, laga bo milagernan desaroyá, Señor, o Dios, den nos bida. Galatos 5:22, o Dios, kuminsá desaroyá den nos bida, Señor, o Dios, pasobra nos tur ta tuma farchi kurpa den bo reino nos ta, Señor, o Dios. Tata, laga bo fabor rondó nos. Tata, laga bo fabor ta riba nos bida, Señor, i habri portanan di avansenan, di prosperidat. Portanan, o Dios, pa yega mas serka di bo. Portanan ku hendenan por a habri, nunka a habri nan, Señor, o Dios. Tata, nos ta, nos ta anhelá pa bo fabor. bria riba nos, riba nos esfuersonan. Ku kada opstákulo lo bira un oportunidat, Señor o Dios. Tur malu lo bira pa bon. Tata, danki, o Dios, pa kada un bataya, kada un strijd, kada un kos. Kada un strijd, Señor, o Dios, ta bo boluntat, Señor. Danki, Tata. O Señor, o Dios. Bendiciona bo ta, Dios. Ki poder, o Señor, o Dios. Danki, Tata. Bo ta tremendo, o Dios. Ki bendicioná nos ta ku nos tin e Dios. Tata, bo ta bisa den buki di Isaías 41 dies ku bo ta ku nos. Nos sa ku bo ta ku nos pasobra nos ta lanta meinta trempan bin dilanti bo. Nos ta bin dilanti bo pasobra pa pa bo ta ku nos. Pa nos dia ta bon bendishoná. Asta ku nos kai den kandela bo ta ku nos òf den valei di morto bo ta ku nos, Señor o Dios. Pasobra ku nos no lanta minta bo no ta ku nos. Pero nos ta lanta meinta. Prome kos ku nos hasi diariamente yama bo danki pa e dia, Señor, oh Dios. Den buki Isaías 48 versíkulo 7, bo ta bisa ku lo bo guia nos. Danki, oh Dios, ku nos hasi nos kurpa ta e tabernákulo di bo. Nos no ta nos mes. Nos bida kompleto ta di bo, Señor, oh Dios. Anto fuera ta kompleto di bo, Señor, Spiritu Santu ku ta biba den nos ta guia nos na perfekshon. Guia nos kaminda man di hende no por a yega. Oh Dios, bo ku Deuteronomio 31 versíkulo 6 bo ta bisa ku lo bo no bandoná nos nunka. Tata, kon bo ta hasi bandoná nos ku nos ta res ku nos ta du prioridat di nos bida ta ta bo mandamentunan, bo statutonan, palabra di bo, Señor, o Dios. Bo a siña nos meditá di dia i nochi bo palabra, pasobra nos ke pa bo ta huntu ku nos. Bo a siña nos di forma un grupo mainta yama bo Danki, o Dios, pasobra nos ke pa bo ta huntu ku nos tur dia. Danki, o Dios, ku bo ta enkurashá, enkurashá e ministerio di enkurashador di nos, esunnan ku konosé bo, Dios. O Dios, Eksodonan 14, 14, ku lo bo bringa pa nos. Pa bisa tata bo ku Mateonan, Bini bosan tur ku ta kargá, nos lo scha si kaminda. Tata, o Dios, nos ta rekonosé si kaba ta tuma bo posishon bèrdat den nos bida. Pa bo trabou, Tata, pasobra nos sa ku nada ta di nos, tur bataya ta di bo. Pasobra santidat ta di bo. Ora nos a perseverá den santidat, Tata, ta bo ta kabesante di e santunan, ta bo ta kabesante di e bida santidat, Señor, o Dios. Tur kos ta den bo man. E porta kompleto ta será pasobra nos ta paden den bo reino, den e santidatnan, den e santunan. Anto einan abo ta reina. Gloria na Dios pa e poder i outoridat di bo, Señor, o Dios. Wanneer bo ta bisa, Señor, o Dios, den buki di un, den buki di Juan 14, versíkulo 27, ku lo bo duna nos e pas. Tata bo siña nos ku tabata Dios di shalom. Tata, ka e pas ta kuminsá den nos bida, despues den nos kas. Anto ora nos por ministrá over di pas den esunnan ku konosé bo. Danki, o Dios, pa e pas ta bini for di Galatonan 5:22, ku ta e amor. E amor di abo den nos, agape, ta trese un humildat anto un pas den nos bida. Kundo ku nos yega, nan ta mira Kristu, pasobra e amor ku e pas ku nos tin, e trankilidat ku nos tin, ku ta e lus tur ke tine. Bendishoná ta nos, nos ku ta pará mainta aki den bo, den bo presensia, Señor, o Dios. Tata danki o Dios. Danki pa den mente ku nos a bin ku Mary Marchena dilanti bo trono. Danki o Dios ku Mary Marchena tambe bini mainta sinti o Dios den e grupo ki tuma parti ku nos. Pa yama bo danki pa bida e 3 december ki. Danki pa e privilegio ku el a bin huntu ku nos den bo presensia. Tata danki o Dios den bo presensia ku tin e trono ku nos ta trek Mary Marchena bin huntu kuné. Pa risibi tambe kosnan bon no pa su mes pa bo ministra tur di dje den su kas. Danki o Dios ku lokual ku Mary Marchena ta risibi awe ku ta pasa su tata danki o Dios. E ta porta. E ta porta, o Dios, ku bo ta ministra den su kas. Danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu a tuma atmosfera den su kas kaba. Danki, o Dios, pa bo pas riba su ser kerinan tur. Danki, o Dios, ku Mary Marchena ta e porta kaminda e evangelio ta drenta dor di dje i ministra den famia Marchena kompletu. Bendishoná ta Mary Marchena, o Dios, ku e ta pará firme, el a kuminsá para, el a kuminsá komprondé kos ku ta e bèrdat a ser liber. Anto e dia mester kuminsá komo prioridat di yama abo danki, Tata, pasobra bo gloria i bo poder tur kos ta ora nos duna bo rèspèt i duna bo e onra. Di laga bo sa ku e dia ta di bo, e bida ta di bo, anto for nos lanta minta, Mary Marchena siña yama bo danki pa bida, danki pa e dia, danki pa tur kos. Gloria e lus di bo ta resplandesé riba Mary. Oh, gloria na Dios! Ku awe Mary lo por ta un dia bendishoná. Awe Dios lo bai ministrá den bo henter e dia. Pasobra no lubida, e ta e Alfa i Omega den bo dia djawe. Último palabra ta Dios tene. I balorá e pèrla ku bo ta risibí mainta aki. Pasobra Dios ta bai ministrá den bo kas. Hopi hende ta gusta perla aki, tur ke bin kite pero awe bo ta mustra nan ku lokual ku bo risibié tur honor i gloria bo tin norma na warda p'e. Danki Tata ku Mary Marchena a komprondé i bo palabra ta prioridat den su bida. Tata dun'é selo mas i mas pa buska bo presensia, dun'é selo mas i mas, o Dios, p'e ta p'e ta vensedor, p'e ta den viktoria riba kada un kos ku ta bini riba su mente. Kunta di bo, Señor, o Dios, den nomber di Cristo Jesus. Ora orashon hasi konhuntamente, nada nada ku no ta di Dios no por bini riba nun di nos ku ta den ku ta den e akuerdo di úniko pasobra. E orashon hasi limpio ta hustu den un akuerdo ta manera di Pentekost, kandela ta ba di Spiritu Santu kibra tur yugo, kibra tur pensamentu desigual ku ke bini den bo bida Mary Machena. Awes angel di Dios nan kerubin ta protehá lokual ku bo ta risibí. Bo ta bendishoná Mary Machena. Aha, bo bo ser kerí na bo kas, unda ku bo yega Spiritu Dios bai primero ku bo bo kaba i kontinuá. Hasi bo dia fásil, pasobra hasi bo oreanan skèrpi, Dios tin algu ke bisa bo. Gloria na Dios. Bendishoná bo ta awe, ruman. Den buki Revelashon kapítulo 3 versíkulo 7, e palabra ta bisa. Ku lo bo habri un porta ku niun hende por habri. Dios ta bon, no? E porta ku palabra di hende, pensamentu di hende a tene será. E ta será pasobra bo no ta bai den presensia di Dios, nos bo no ta resa, bo ta fo'i e kosnan ta un ta manera Dios ke ora, awor ke ora ta bini, e ora ta bini, e disiplina bini, tur meinta bo nos te huntu. Anto Dios ta bai abri e porta ku niun hende no por abri, ku hende tin ten será. Awe Dios ta ministrá. Nos ta bayendo un dimenshon, mi rumannan. Ora 2025 drenta, Ta otro kos no ta asina aki. E ministerio a kambia, Dios ta baha kompleto, anto ta bin hopi kos mas terbei, orashon ta bai na nivel. Ta p'esei asina ki mi ta bisa mi rumannan, mi mira kaba, mi ta mira kaba ta ken ta e grupo, mi ta mira kaba ta ken ta esunnan ku ta di chep bai, rumannan mi ta komprende tur e kos bon bon, anto asina ta. E kosnan ku Dios tin pa nos asina ki spiritualnan ta. Anto Dios ta gusta ku nos no mester wak na banda nada, keda di focus. Anto e tòg e ta laga bo sink, pero tòg e ta saka bo man te final. So ora ku Hesus ta riba awa, Pedro kuminsá kana bin, el a focus riba e bientu ku konan, el a kuminsá sink. Pero Hesus a laga e hoga. Ora el yega te na rant di awa pa bai te completa bou, Hesus saka su man sak'é. Awe mi ke bisa bo, Hesus te wak te na unda nos ta por yega huntu. Te na unda nos ta yega huntu. Pasobra ami t'ei tur dia. Dios a bota mi kinan pa tur dia. Dios a bendiciona nos pe cosa ki forma, anto e ta formando tremendo. Wak pa mi rumannan tur ta hunto formando e cosa pa bo ricibi locual loke nos ta ricibi ruman tambe ricibi den ruman su bida. Cumpli cu tur locual loke ta biblico den bo bida cu ta skibi. Nada boluntad di hende. No hende ta obligá di nada. Un ta iglesia, pero nos ta iglesia pasobra ta un kurpa. Un kurpa nos tur ta. Nos ta e iglesia. Anto ta nos Hesus ta bin buska, nos ku ta bezig ta formando e kurpa manera skibi den buki Efesionan sinku. Ora e bini bin buska su bruid. E mester ta limpi limpi. Bo sa kaba ora bo bin surprise pa bin buska bo kasá e ta den iglesia kaba bo ta drenta di porta ku su paña blanku bisti limpi limpi. Hesus ta bin buska nos pa nos ta limpi limpi. Bijbel ta bisa den buki Efesios 5 sin kreukel, sin mancha, sin plooi. Anto esei nos ta formando. Dios ta laga hopi hende bin. Pero pa den e bataya keda huntu ku nos tur dia sniki no ta fásil. Bo tin ku keda leef mee anto sostené anto ora bo ta komprondé. Amen. Bendishoná nos ta. Den e buki Jeremia kapítulo 3 versíkulo 13 e palabra ta bisa ku bo stima nos asina tantu. Gloria na Dios. Ey, Dios stima nos asina tantu mi rumannan. Dios stima nos asina tantu, anto esei ta kono? Dios stima nos asina tantu, laga nos bisa kon kon nos tambe stim'é. Ban bisa Dios kon nos stim'é. Aleluya! Gloria na Dios! Tata nos stima bo mes mes. Aleluya! Gloria na Dios! Mi ta stima bo. Bisa Dios kon bo stim'é. Mi ta stima bo. Mi ta stima bo pa semper. Gloria na Dios! Bisa Dios kon bo stim'é. Lokual ku Dios hasi, hende un por hasi. Mi ta stima bo. Mi ta stima bo pa semper. Aleluya! Aleluya! Sí, Señor. Aleluya! Oh, aleluya! Gloria na Dios! Danki, Señor. Danki Señor ku bo duna bo Yu Jesus pa salba mi. Danki Señor. Danki Señor ku bo manda bo Spiritu Santu pa guia mi. Aleluya. Aleluya. Danki Señor ku b'a duna bo Yu Hesus. Aleluya. Gloria Pa na Dios salba Señor. mi. Alabasete. Danki Señor. Danki Señor. Ku b'a manda bo Spiritu Santu pa guia mi. Mi ta stima bo, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Mi ta stima bo, Señor. Aleluya. Señor bo ta bon. Bon Señor ta bon yo. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Señor bo ta bon y bo misericordia ta. Aleluya. Pa semper. bo misericordia ta pa semper. Oh Dios. Señor bo ta bon y bo misericordia ta. Aleluya. Gloria na Dios. Ban peso. Gloria na Dios. Oh Tata Santo, den mente ku nos hasi, nos a trese dechi ta kasa dilanti di bo trono. Danki, oh Dios, pa bida di dechi den mente aki. Danki, Tata, oh Dios, ku dechi tambe bin den mente aki huntu ku nos, oh Dios, dilanti di bo trono, Señor, oh Dios, pa gradesi bo danki pa bida. Bida, oh Dios. Danki, oh Dios, den bo presencia el a bini cu nos, Señor. El a bini den bo presencia, Tata, pasobra Abo ta e Dios Todopoderoso. Abo ta Dios Alfa y Omega. Decha bini den bo presencia cu nos, Señor, oh Dios, pasobra, Tata, dilanti e danki pa e dia. Danki, oh Dios, den bo presencia. Danki pa bida, oh Dios, den bo presencia den bo trono. Danki, oh Dios, cu decha tambe lo ricibi nos a trek decha hunto cu nos. Pa e tambe, oh Dios, bo por ministrá tur di su bida. Ta danki, oh Dios, ku bo lo ministrá tur di su bida, oh Dios. Ministrá tur di su bida, oh Dios. Na tur esunnan, oh Dios, ku ta, ku ta, ku ta na su kas. Su kas, Señor, oh Dios, su ministerio kompleto, tur rònt di dje lo ta bendishoná pasobra awe, oh Dios, bo Spiritu Santu a ministrá tur di dechi, oh Dios, den tur su ser kerinan, su ser kerinan kompleto, Señor, lo risibi kosnan nobo. Danki, oh Dios, ku bo palabra bira bibu den bida di dechi. Danki, oh Dios, ku abo ta Dios, oh Dios. Tremendo. Bendishoná Dechi ta, Señor Dios, ku algu nobo sosodé. Bendishoná Dechi ta ku awe lo bo bai su dilanti. Bendishoná Dechi ta ku Dechi ta e porta ku bo mi ku bo evangelio ta drenta dor di dje. Ministrá den famia Castro kompleto. Gloria na Dios ku Dechi, oh Dios, a para huntu ku nos awe, Señor. Para firme, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku e tambe ke tuma parti dje kurpa. Danki, oh Dios, e sa ku tabata Dios, e bron, e sòrs di tur mainta, komo abo komo prioridat den su bida pa bo ministrá dor di dje na ser kerinan. Su famia kompleto, su trabou, unda ke tin ku yega Señor o Dios, pa bai prome ku ne kaba, hasi su kaminda fásil pasobra Tata, el a dabo tur rèspèt, el a dabo tur honor i gloria, i pa bo bai su dilanti pa algu nobo ser kumpli den su bida. O Dechi awe, o Dios, Dios ke mustra bo kosnan nobo. E tres di desèmber aki, o Dechi, Dios ke bisa bo ke sigui bo perseverá, pasobra deseonan di bo kurason, Dios lo kristalisá nan. Danki Tata, oh Dios, pa tur hende ku ta rònt di Dashlo mira algu nobo. Tur hende ku ta rònt di Dashlo eksperensiá kosnan nobo di bo. Bendishoná bo ta, Dashi. Bendishoná bo ta, Dashi, pasobra bo ta un Dashi, oh Dios, ku a ku ta bini den presensia di Dios. Bo konosé Dios ku ta Dios ta e último palabra. Bo konosé Dios kaminda mai hende por yega, mai Dios ta yega. Keda bo perseverante ku nos, ruman, i Dios lo bai mustra bo su gloria na su debido tempu, na e tempu apropiá. Danki, Tata, pa bida di Dechi ku ta bendishoná awe i su ser kerí na tur rònt di dje, den e nòmber di Cristo Hesus. Nos ta bin ku Kenneth Mackay dilanti bo trono, Señor. Danki, Tata, pa bida di Kenneth Mackay den mente aki. Danki, o Dios, ku Kenneth Mackay tambe a bini ku nos e tres desembro aki dilanti bo trono pa gradesí bo danki, pa bo sa, pa laga bo sa ku ta bo ta Dios Todopoderoso, pa laga bo sa, o Dios, ku no tin riba abo ta seka bo e tin ku bin mente pa yama bo danki pa bida, danki pa e dia. Hurry, e lus di bo Dios lo ministrá riba bida di kende maká. Lo sosodé algu nobo den su bida. Danki, Tata. Ku kende maká a risibí kosnan nobo. Danki, o Dios, pa bo bendishon riba su bida. Danki, o Dios, ku bo palabra lo bira bibu den su bida. Danki, o Dios, ku bo lo ministrá dor di kende maká den su kas. Su ser kerinan tur rònt dje kompletu lo risibí kosnan nobo, pasobra kende makai tambe ta bini den un grupo ku ta spiritual, orashon konhuntamente, i lo risibí kosnan nobo. Awe Dios lo ministrá den bo dia tambe. Kende makai pasobra bo ta bendishoná. Esta bon, nos stima Dios, aleluya! Mi ta Oh, stima stima bo. Dios! Mi Mi ta ta stima stima bo! bo. Mi ta stima bo pa Danki, Señor. semper. Aleluya. Danki, Señor, ku bo duna bo Yu Hesus pa salba mi. Aleluya. Danki, Señor, ku bo manda bo Spiritu Aleluya. Santu pa guia mi. Danki, Señor, ku bo duna bo Yu Hesus. Pa salba mi. Danki Señor, oh Dios. Aleluya. Danki Señor, ku b'a manda bo Spiritu Santu pa guia mi. Oh, nos stima Dios. Aleluya. Mi ta stima bo. Aleluya. Señor. Nos stima Dios pasobra e ta santu. Mi ta stima bo. Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Señor, bo ta bon i bo misericordia ta. Tata, danki, oh Dios. Danki pa bo disiplina, oh Dios. I nos tur ku ta perseverá. Perseverá tur mainta, Señor, oh Dios. Di bini un na otro. Pasobra nos a konosé bo ministerio. Nos a konosé, oh Dios, bo evangelio. Nos a konosé bo palabra, oh Dios. Bo palabra ta asina mester ta. Nos tur mester uni huntu, oh Dios, pa nos por lanta. Pa nos por lanta pa e pueblo. E pueblo ku konosé ai ku ainda. Esun ku nan tur ku tin sed ku hamber, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku bo ta yena nos. Ku bo ta yena nos tur dia mas i mas ku bo spiritu. Yena nos mas i mas di konosementu i sabiduria. Danki, Tata, ku nos ta nos mes mas. Kada dia ku nos bin mei ta snika, Señor, nos ta eksperensiá kosnan tremendo di bo. Gloria na Dios, Tata. Aleluya. Pa semper. Mi ta stima bo. Mi ta stima bo pa semper. Yeah. Mi ta stima bo. Mi ta stima bo. Señor. Mi ta stima bo pa semper. Aleluya. Sí, mi Dios. Aleluya. Mi ta stima bo. Ku henter mi kurason. Oh. Sí. Mi ta adorá bo. Nos stima Dios asina tantu, pasobra rumannan sa dikon? Pasobra e Dios ta santu. Dios ta santu. Anto ora bo ta kana den perfekshon, den santidat, anto ora bo ta stima Dios, pasobra bo ta mira su, bo ta eksperensiá Dios su dolsura. Santu e ta, santu! Gloria na Dios! Nos ke kanta i alabá bo nòmber santu. Danki, Señor. I duna bo tur adorashon. Abo so, Señor, ta digno di tur gloria. P'esei nos ta alsa nos bos i deklará ku bo ta santu, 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 bo ta Dios. Dios, danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, ku Dios den mente aki. Santu ku Dios ya nos ta bin ku Xiomara Gibbs dilanti bo trono, Dios. Danki, oh Dios, pa e bida Xiomara Gibbs den mente aki. Danki, oh Dios, ku ta bo ta un Dios poderoso. Danki o Tata den mente ki Xiomara Kepa sa bini ku nos Señor pasobra e sa e sa ora bini konhuntamente o Dios yama bo danki pa e dia ya danki pa bo poder danki pa e dia djabe danki pa bida danki pa tur kos Xiomara Kepa sa bini huntu ku nos den den bo presensia den bo presensia kaminda te kaminda bo trono ta danki o Tata den momento ki o Dios lo bo ministra lo bo lo bo pas i bo amor lo reina riba bida di Xiomara. Rei Rei riba bini Xiomara Señor oh Dios e tata den su cas completo Señor oh Dios bo Spiritu Santo take over caba den su cas completo oh Dios bo Spiritu Santo lo ministra den su cas completo algo nobo lo sosode tata danki oh Dios pa Xiomara kebas den mente aki danki oh Dios ku Xiomara oh Dios ricibi cosnan nobo di bo danki oh Dios ku awe oh Dios lo bo ministra Tori Xiomara oh Dios na e familia kebas completo danki oh Dios ku Xiomara oh Dios a ta come e porta y ricibi Cristo Hesus ricibi e evangelio Pa bo por ministrá den un famia Gebels kompleto. Bendishoná ta oh Dios ku awe oh Dios e pas di abo den kas di den kas di Xiomara. Awe oh Dios bo lo por ministrá dor di Xiomara na tur su ser kerinan den nomber di Cristo Hesus. Danki oh Dios ku dor Xiomara bini bo dilanti awe oh Dios bo lus lo resplandesé mas i mas riba su bida. Gloria na Dios Tata ku abo den lus oh Dios ku e lus ku lo bai su dilanti hasi su kaminda mas fásil Señor oh Dios. Pasobra lo bo til ku tur loke situashon ke yega serka dje, Tata bai yega i nan kaba su kaminda fásil pasobra e lo dunaba tur e honra i gloria te bin mahinta den bo presensia. O Tata, e honra i gloria ta, o Dios, ora e karga respetá bo, duna bo tur norma na warda henter dia i pa bo tin e último palabra den su bida. Danki, o Señor, o Dios, ku bo palabra lo ser realisá i bira bibu den bida di Xiomara awe. Danki, o Dios, ku Xiomara lo tin un komunion íntimo ku bo awe, Señor, o Dios, ku awe lo bo ministrá, o Dios. Awe bo ta e Alfa i Omega den bida di Xiomara Keppers. Lo bo ministrá, Señor, o Dios, pasobra el a lanta mainta i e rekonosé e dia ta di abo, rekonosé, o Dios, ku bida ta di abo, rekonosé tur kos, anto esei bo ta gusta. Pa ora bo haya honra i gloria, pa bo bai nos dilanti i ministrá den nos bida. I Xiomara komprondé e kos ei awe. Xiomara ke bos abo i bo kas, tur bo ser kerinan kompletu e tres di desèmber ki lo risibí e kosnan nobo di Dios i lo eksperensiá Dios su dolsura. Habri bo oreanan mas pa bo tende di Dios, tuma Dios ke bisa bo algu. Bendiciona bo ta Tata den e den e nomber di Cristo Jesus awe oh Dios bo ta tremendo Tata danki danki oh Dios oh Dios nos ta bin cu Morela de Castro real de bo trono danki Tata oh Dios pa nos ruman Morela de Castro den mendi ki Tata. Gloria na Dios e 3 di december ki Morena de Castro bin hunto cu nos esaki ta bor de grupo de grupo cu ta forma un curpa Señor o Dios y e ta bin yama bo danki pa bida Morena de Castro bin yama bo danki pa bida Señor o Dios pasobra esaki bida ta bin di abo e dia ta di amo do dor di e dia ta di abo e luz lo resplandece den su bida pasobra e lo duna bo tur honor y gloria Dios y asi manera abo ta bisa Señor pa gradici bo danki I tur honor i gloria ta di abo, di e bida ku el haña a, ke tin, ke tin a, ke el haña awe atrobe, di lanta fe fi soño i e bida di dje, i tambe, Tata, ku bo ta ministrá den su bida awe, el a bin dilanti di bo trono, den bo presensia, anto einan, na bo trono, o Dios, den bo presensia konhuntamente, pasobra el a duna bo tur honor i gloria, Tata, i abo lo bai su dilanti i mustr'é ku e bo grita, lo kontestá. I bati lo habri pasobra el a cumpli cu bo deber, Señor, oh Dios. El a cumpli cu bo boluntad. Danki, Tata, cu awe ta un dia, oh Dios. Mi ruman Moreno lo grita, lo contesta, i bati lo habri p'e pasobra danki, oh Dios, cu abo lo ministra tur tiche na su, na e pueblo i den su cas prome, den su bida, e pas i e amor, e sabiduria i conocimento. Tata, ministra den su ser kerinan tur, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, p'e meinta aki. E mente ki, o Dios, bo Spiritu Santo tuma control den su cas caba. Su bida, Señor, o Dios, den nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios, danki pa bo Spiritu Santo. Cu a tuma posicion, Señor, o Dios, di to, na den bida di su ser querido, tur cu ta rond di dje, cu e te porta tambe, cu bo ta drenta ministra den su famia completo e Evangelio. Lo drenta djeinan. Ministrá den pastor, ministrá den su kasá. O Tata, danki, o Dios, p'e amor di Bo ku Bo ta reina den su kas. Danki, o Dios, p'e unidat ku Bo tin den su kas. Danki, o Dios, ku tur kos di Bo ta pasa manera Bo ta bisa den buki un Pedro kapítulo sinku, Ta na na Bo debido tempu. Bendishoná Bo ta, o Dios, Bo palabra ta bira bibu. Bendishoná Bo ta ku ta kosnan nobo solo sostené nos den kada un ku bini na Bo presensia minta i duna Bo tur e normanan warda. Tur dia tur kosnan di abo, Dios, manera Bo ta bisa den buki Juan unu, kapítulo versíkulo tres. Gloria na Dios Tata danki oh Dios danki Tata oh Dios ku Muriel Castro oh Dios pe pe matrimonio danki oh Dios pe pastor oh Dios danki oh Dios ku bo ta usa Muriel Castro oh Dios su rudianan tur su lagrimanan oh Dios bo tin nan tur nan pa bo ministra tur di dje kasá Señor oh Dios. Danki Tata pa kada orashon, orashon di di Morel, oh Dios, na su rodianan, den su momento privanan, oh Dios, ku bo ta kontestá nan, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku bo laga Morel sa ke tin ku perseverá mas, pasobra bo gloria lo manifestá sigur, Señor, den e puresa ke ta buskando, den e fieldat di dje, den e sakrifisionan, oh Dios, den e perfekshon, den e perseveransia den fe, Señor, oh Dios. Abo lo laga mira mas di abo, Señor, oh Dios. Danki Tata. Danki oh Dios ku Muriel de Castro lo ta bendishoná den tur kos ke hasi. Su mana lo tin obranan tremendo. Danki Dios e kaminda ku bo tin p'e awe Señor. Danki oh Dios tur unda ke tin ku bai Señor oh Dios bai yega kaba i ministrá Señor oh Dios. Hasi su dia fásil Señor oh Dios. Oh Dios danki Señor oh Dios. Bendishoná bo ta Muriela, bo kas, bo ser kerinan tur, bo kasá. Completo bo matrimonio ta bendiciona. So bo ta mustra Dios bo cara, Dios ta mira den bo cara, Dios ta mira den bo wowonan, Dios ta mira tur cos di abo, Dios ta biba den bo curason caba. Dios conoce tur situacion, laga nan na e. Por ta dura hopi tempo, pero no lo bida tur cos den den Bijbel a dura 40 aña ku 80 aña ku tipiko na ei. Tempo kortiku ki ta nada pa Dios. Para einanan. Keda keda bo perseverá. Dios lo bai mustra bo su gloria. Bendishoná bo ta Morel. Aleluya! E kurason atame aki. Gloria na Dios. E kurason tremendo. Danki, Tata. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Señor, aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. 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 Sí, Señor. Oh, Dios ta bon. Aleluya. Oh Dios. Así la baba sete. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. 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 Sí, mi Dios. Aleluya. Crea den nos awe, crea den nos awe un corazón cu ta agrada bo, mi Dios. Oh, nos ke agrada bo den tur loke nos ta, oh Dios. Danki, Señor. Nos ta entrega nos Oh, vida. Dios. Nos ta entrega nos mes den bo man. Aleluya. Oh, nos aki, Jesus. Oh, Dios. Oh, Dios. Señor. Atami aki, Señor. Mi ta ser bibu, cambia mi Aleluya. Sí, Señor. Sí, atami aki, atami aki, Señor. Aleluya. Mi ta ser bibu, cambia mi Oh, Dios. Aleluya. Atami aki, Santo. Señor, atami aki. Oh, Señor, atami aki. Señor, mi ta ser bibu, cambia mi curason, atami aki. Aleluya. Gloria a Dios, sí, Señor. Atami aki. Aleluya. Nos aki, oh Dios, Señor. Oh Dios, oh Dios, den e mainta aki 3 di december nos ta declara cu nos tur su famia ta biniendo hunto bek den e nomber di Cristo Jesus. Come on, Pat. Oh Dios, e curpa di Cristo ta formando biniendo hunto bek. Tur matrimonio ta biniendo bek, restauracion a yega. Hallelujah. Glory. Tur matrimonio lo bin hunto bek. Tur tata lo bay nan cas bek, caminda nan yiunan ta. Tur cas lo ser forma bek door den nomber di Cristo. Tur ministerio ta biniendo hunto bek den nomber di Cristo. Tur cos cu ta trahando hunto segun e boluntad di Dios lo bini hunto bek. Tata, nos ta nos ta dicidi cu ta cerca bo nada, nada lo ta imposibel. Oh, Señor. Danki, oh Dios, cu nos por declara y grita aleluya cu e portanan di cielo a habri pa cada un di nos. Santo Dios. Cu ki ora cu nos bini grita na bo, Dios ba habri, contesta y ba habri. Aleluya. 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 Gloria na Dios. Cada ruman perdi den caya cu a bay fe cas lo bini cas bek. Cada un yugo desigual den calke famia lo bini cas bek. Cada un desunion den cada cas lo bini cas drecha bek. Sanacion lo bini den cada un malesa. Nos ta declara den e nomber di Cristo Jesus cada un palabra, cada un redo, cada un cos casi di nos cada un su bida den e nomber di Cristo bek. Restauracion lo bini, aleluya. Bendiciona ta. Oh, Dios. Aleluya. Aleluya. Den e presencia di Dios nos ta declara cu tur cas door di oracionnan asi cu door di oracion asi conhuntamente asina ki tur meinta paz y restauracion lo sosode den tur cas. Espiritu di desobedencia nos ta lanta contra bo den e nomber di Cristo Jesus. Espiritu di desacuerdo nos ta lanta contra bo den e nomber di Cristo Jesus. Espiritu di ruina nos ta lanta contra bo den e nomber di Cristo Jesus. Espiritu di ongehoorzaam den nomber di Cristo Jesus. Nomber di Cristo Jesus nos ta declara paz, shalom den cada un cas, den cada un bida. Nos ta declara tur hende tur ka bay mundo bek den e nomber di Cristo Jesus enemigo por gana pasobra e tin cu laga nan bay pa nos por bin cas bek. Aleluya. Gloria na Dios. Masha tempo e palabra ta carni sanga, ma nunca palabra ta carni sanga. Awe yega momento cu pa nos sa. Karni ku sanger no por yega den presensia di Dios, pasobra ta spiritual e guera ta. Es Efesionan 6, 12 ta bisa ku ta kon di karni ni sanger, ta kon di forsanan den mundu selestial, kon di rulersnan. Anto nos ta bini den bataya kontra nan. Bo ta laga nos yunan los. Tur yu muhénan ka bai fe nan kas. Tur yu muhénan ku ta tuma kontak ku nan mama. Den e nòmber di Kristu Hesus awe kos a kaba. Bijbel ta bisa, Obedesé bo mama ku bo tata, pa bo tin éksito den bo kaminda. Tur hende ku ta bai misa anto ku no ta resa mainta, anto ku ta bisa nan ta resa awe kos a kaba. Disiplina lo bini den bida di kada un. Pasobra e bèrdat ta ser liber den e nòmber di Yeshua Mashiach. E pas di Dios lo reina den tur kas. E arka bo ke tene den bo kas, kuminsá purifiká bo kas. Awe kada un kos, kada un kos ku tin den karka dje kas di tur mi rumannan ku ta ki awe Dios ta laga bo mira kiko bo tin ku saka for bo kas, kiko bo tin ku tira afó. Pasobra ta tèmpel di Dios. Bo por tin tur kos den bo kas. Wak bon lokualnan ku ta pèrt ku ta ku no ta pèrtenesé den e presensia di Dios ta stroba bo orashonnan yega. Kaminda tin ku yega den presensia di Dios den trono. Abri bo bo bista den bo kas. Mientras tanto ku bo kas no purifiká, bo no por papia over Dios ku kai nuende. Kuminsá drecha bo lugá. Kuminsá papia den sekreto ku Dios den bo kas. Pa Dios bai kaminda ministrá den bo bida. E ta kuminsá na bo kas promé. Ora ku ta kuminsá na kas pa mi, awe ta trata purifikashon den tur kas. Purifikashon den tur kas. Tur spiritu malu, tur spiritu redu, tur hendenan ku ta pèrdè rumannan tur. Ku ta den yugo desigual, ku ta di mundu, den e nòmber di Kristu Hesus, Tata kita e karga i feriba nan. Kita karga e fe riba nan, Tata, den e nòmber di Kristu Hesus. Purifiká nos rumannan tur. Tata, nos ta kuminsá purifiká e 2024 aki, e desèmber ki ochi ot, e spiritu di purifikashon, e spiritu di limpiesa. Limpia tabernákulo pa nos drenta den 2025 kompletu, pa Dios su boluntat kumpli den nos bida, rumannan. Gloria na Dios! Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Danki Tata! Aleluya! Sí, Señor. Tata danki oh Dios aleluya gloria na Dios danki tata aleluya gloria na Dios aleluya. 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 Danki Señor oh Dios. Oh Dios, danki pa bida y luz den e mainta aki, Tata. Oh Dios, nos ta ordená den mainta aki, 3 di dezember, ku bo palabra y bo mandamentunan ta statuto y e mandamentunan ta e prioridat di nos bida, oh Dios. Tata, danki pa nos salida y di tur mainta ta den bo presencia y dilanti bo trono, Dios. Tata, y nos ta pidi bo den e mainta aki cu ta 3 di decembro pa bin manera awaceru riba tur bo yunan, Señor, oh Dios, bo creacion completo. Oh Dios, danki pa tur mainta bo ta lanta nos orea atento pa tende na bo voz. Tata, den e mainta aki derama bo sanger. Riba nos portanan i nos bentananan di nos bida, o Dios. Gloria na Dios ki bendishoná bo ta, Tata, yena nos mas i mas ku konosementu di bo, Señor, o Dios, sabiduria di bo, Tata, den mainta aki, Señor. O Dios, danki ku bo a laga nos. Danki, danki ku bo laga nos i a komprendé ku nos ta buta abo promé ku tur kos. Tur honor i gloria ta bai na abo, Dios, pa bo bai a kaminda di tra den nos bida. O Tata, pa kos grandi sosodé den nos bida, nos ta duna abo tur honor i gloria, fe menta trempan. O Dios, nos ta ordená, nada, nada no por bin stroba nos. Ni soño nada no por bin stroba nos di bin shetor. Entre shetor pa no por nos ke ta hunto den bo presencia den e nomber di Cristo Jesus. Mi ke wordo cambia y transforma. Aleluya. Mi ke pa bo usa mi. Aleluya. Mi ke mas di bo i menos di mi. Yena mi te ora mi por mas. Bin yena mi. Un bes mas mi ke mi ke basha over Mi ke mi ke basha over Bin yena mi Un bes mas mi ke mi ke basha over Mi ke mi ke basha over. Sí. Lag'e basha over. Lag'e basha over. O Tata, Tata awe nos ta bini serka Bo, pidiendo Bo guia i fabor pa logra pa logronan prosperidat finansiero. Tata tur kos ta den Bo man. Tur kos ta bini di Abo. Tur kos ta serka Bo, Señor Dios. Danki ku Bo ta laga nos perseverá pa nos konosé mas i mas di Bo, pa nos konosé mas i mas di Bo boluntat den nos bida, Señor Dios. Pero trese trese humildat den nos, Señor, pa Bo palabra por a kaminda tras di nos bida. Tata, nos ta nos salida ku nos entrada ta den Bo man, o Dios. Danki p'esei. Danki, o Dios. E palabra. E palabra, Señor, oh Dios, ta bibu, Señor, oh Dios. Oh Dios, bo konosé e deseonan di nos kurason. Pues, nos ta trese nos inspirashon pa éksito bo dilanti, Tata. Duna nos e determinashon, kurashi pa aktua riba oportunidatnan ku ta bini den nos kaminda. Tata nos ta pone prosperidat finansiero den bo man, sperando ku bo guia, bo guia, sperando ku lo bo guia nos. den e mihor kaminda segun bo boluntat. O Dios, yuda nos konfia den den bo tempu i bo plan perfekto pa nos bida. Tata, ministrá den nos finansian segun bo rikesa den gloria. Tata, danki ku tur opstákulo òf tur kos robes ku ker bin riba nos finansian tin ku bai den e nòmber di Kristu Hesus, pasobra nos finansian ta den bo man. Abo ta nos boekhouder i abo ta nos rentmeester, Señor. Danki, Tata, trese posibilidat divino pa nos por mehorá nos situashon finansiero. Tata, hasi nos prosperá den tur lokualnan ku nos ta hasi. O Dios, mustra nos kon pa manehá e sèn ku bo ta provee nos den sobiamente. Tata, duna nos e pas i mas kontrol riba nos finansian. O Dios, danki pa bo fieldat den nos finansian. Tata, danki i ku bo a sòri pa ku nos tin sèn semper i ku nos por biba den abundansia segun bo rikesa den gloria. Abundansia ta parti di nos bida pasobra nos ta tuma parti di e simia di Abraham. Tata, siña nos sembra, siña nos sembra den bo reino, ta bo pa nos por ser bendishoná den e momento apropiá di o Dios. Tata, danki ku pa den nos kas i kas di nos ser kerinan lo nunka tin tekort komen di nada. Nunka pasobra bo ta nos Provedor, bo ta nos Jehova Jireh. Tata danki ku bo siña nos duna i invertí den bo Reino pasobra ta parti di e ministerio di orashon i adorashon. Gloria na Dios! Mi rumannan no lubida ku nos tin ku sembra den e Reino di Dios. Tambe ta parti di nos orashon i parti di e alabansanan, parti di tur kos ku nos ta hasi pa e por yega limpi dilanti e trono na Dios. No lubida ku tin ku sembra den e nomber di Kristu Hesus. O Tata, danki ku pa tur dia for di meinta den bo presensia divino ta ku nos i nos guiando den perfekshon i prosperidat den tur aspektonan den nos bida. Tata, nos ta kere i konfia den e bo poder infinito pa trese nos den abundansia, prosperidat i bendishon den e nòmber di Kristu Hesus. Nos kep ta yena yen yen. Danki Señor, yena nos mas i mas. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor. Aleluya. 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 Danki Señor. Oh Dios. Danki Tata, oh Dios. Oh Señor. Aleluya. Danki Tata, oh Dios. Danki Tata, oh Dios. Poder ta bin di abo, Señor, oh Dios. Aleluya. Yo sé que siempre y por siempre estás para mí. Aleluya. Amado mío, amado mío. Aleluya. Yo sé que siempre y por siempre estás para mí. Amado mío. Oh Dios. Y yo beberé y beberé. Y yo beberé y beberé. Amado mío, amado Jesús. Y yo beberé y beberé. Mi Señor. Danki Señor, oh Dios. Oh, danki Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku asina ki nos ta yega, nos ta yega na e fin di nos programa di Awe Minta. Programa mi ta E programa Mi Ta Bendishoná, Ministerio Mi Ta Bendishoná di orashon di tur mente di sektor por mebor. Tata nos yama bo danki, o Dios, pa mente ki Señor, o Dios, pa bo poder i bo gloria. Danki, o Dios, ku tur honor i gloria a bai na abo, Señor, o Dios, pasobra nos a bin konhuntamente, o Dios, pa duna bo tur honor i gloria pasobra di bo grasia ta bai ora i ta ministra ora. Danki, Tata, o Dios, pasobra e dia ta di abo. E dia di abo, Señor, o Dios, i bida tambe ta di bo, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e for e normanan en wardanan, o Dios, ku nos a duna bo, ku ta di bo, Señor, o Dios, i ku nos por bin, ku bo ta, ku bo ta aseptá nos den bo presensia. I, o Dios, ku nos lantamentu soy bin serka bo yama bo danki, pa, pa bo aseptá nos den bo presensia, o Dios, pa bo por ministrá dor di bo trono, kaminda den bo presensia bo trono ta, ku bo ta ministrá dor di einan den nos dia. Danki, o Dios, pa tur lokual ku bo lo hasi den nos kas. Danki, o Dios, nos kas, nos trabou, unda ku nos por ta oki, o Dios, bo presensia, bo presensia ta manifestá kaba. Danki, o Dios, bo palabra no ta bai biba esei nos sa. Bendishoná, o Dios, ta kada un kos nobo ku bo lo trese den nos bida. Bendishoná ta, o Dios, pa kada un palabra ku bo papia, pasobra nos abri e porta, Señor. Nos hasi nos orea atento den mainta aki. E dia kompleto, o Dios, nos ta permití nos hasi nos mes disponibel pa bo ministrá den nos bida. Danki, Tata, o Dios, ku bo poder maraviyoso ku lo ministrá den nos bida, den nos yunan su kas, den nos kasá su kas, den nos nietunan, nos mama, tur kaminda, nos kas kompleto, nos trabou, unda ku nos bai, Señor, o Dios. Lo bo ta ben, nos lo ta bendishoná den e nòmber di Cristo Hesus. Un dia, un 3 di desèmber bendishoná. Dios bendishoná mi rumannan tur. Tene tur, mantené e pèrla ku nos risibí e mente aki tremendo. Laga niun yugo desigual, niun hende ku ta di mundu bin stroba Dios di ministrá den bo bida. Amèn. Keda ku e bendishon te mañan ku Dios ke, rumannan. Na mesun ora, shete ora.